Tide fɔ kam tɔk bɔt tin dɛn we de apin na wi yon swit ya Salon, na in na wi yon. O, lɛ wi lɛf fɔ du dɛn bad tin dɛn. Wi de fil am o, Salon, na in na wi yon. O, wi yad. Fambul, dis na Yu Yard. Wi wan se plɛnti tɛnki to di wan dɛn we sɔbskrayb to wi chanɛl ɛn we dɔn layk, kɔmɛnt ɛn shia wi vidio. Ɛn wi wan se plɛnti tɛnki to una we gɛt di peshɛns fɔ go na YouTube, WhatsApp, Facebook, klik wi vidio dɛn. Bɔn una krɛdit fɔ sɔpɔt wi, wach wi vidio dɛn. Wi tɛl una plɛnti tɛnki. If yu jɔs de jɔyn wi tide, wi want fɔ se duya, prɛs di sɔbskrayb bɔtin ɛn dɛn yu prɛs di notifikeshɔn bɛl. So ɛnitɛm wi post vidio, yu go bi amɔng di fɔs pipul dɛn we go gɛt wi vidio dɛn. Yɛs, sɔbskrayb. Yu ɔlwez de wach wi program dɛn, bɔt yu nɔ sɔbskrayb yet to wi chanɛl. Ɔl wetin yu gɛt fɔ du, prɛs dis rɛd sɔbskrayb bɔtin, ɛn dɛn yu kam oba ya so ɛn prɛs dis bɛl. To di bɛl ɔpshɔn, prɛs dis wan wit ɔl. I dɔn dɔn. I nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. We yu du dis, na sayn fɔ sho se yu de sɔpɔt wi fɔ mek wi du mɔ. Tɛnki fɔ we yu dɔn ɛp wi fɔ shia dis program. Yɛ! Gɔd blɛs yu. Hello, His Excellency, wi rɛdi fɔ bato. Congratulations. Hello, His Excellency, a word for a wise. I du so bɛt, bɛt, bɛt. Wi kip tik biɛn do. Ebo. Fɔ di de we kiateka de staga. Wi kip tik biɛn do. Big, big wan. Fɔ di de we paopa de mis di tagɛt. Hey! If una shek, wi de wap o. If una shek, wi de wap o. 2023. If una shek, wi de wap o. 2023. If una shek, wi de wap o. 2023. Una kam ɛn prɔmis wi layt, bɔt tide na soso blakawt. Una kam ɛn prɔmis wi wata, bɔt tide na soso dɔti wan wi de drink. If una shek, anyway, anyway, 2023. Una kam o. 2023, dɛn wan ya, wi dɔn wɛr fut na wan trɔsis. Ɛn wi dɔn tay di sem lapa wit da sem ɔja. Ɔl kayn tin wi rɛdi. Ɛniaw dɛn kawnt am, na so dɛn bil am na dɛn ed. Una dɔn rɛdi fɔ wi? Bɔt di kwɛstyɔn we wi de aks tide, we na di biggest question of the day, aw yu go se yu want fɔ rul a kɔntri we yusɛf sɛf de sɔpɔt fɔ lɛ i divayd? Yu nɔ go ebul fɔ rul a divided country we go go bifo. Of course, yu nɔ de ɛkspɛkt se yu de rul divided country, dɛn yu fil se da kɔntri de fɔ go bifo. I pɔsibul? Na gɛgɛ na trut. Wi stil de insay di mata. Aw di midia tour, di organized media tour, de go ɔn, na so wisɛf de chɛk ɛn de flay flay insay di wɔds dɛn. Wi gɛt bɔku tin fɔ du. Bɔku. So wan tin we a go ɔlwez de advays yu, wi dɔn tɛl yu dis, yu wɛf, Fatima. Wi dɔn tɛl am se we i wan tɔk to wi, lɛ i tink fayn bifo i kam tɔk to wi. Bɔt ɛnitɛm i bin de kam de pɔtɔ pɔtɔ. Na in di man kam, i se na in na di tabra. I se i de fɔdɔm insay wata, i nɔ sok. Naw i kam sidɔm ɔntɔp di big riva. Jɔs di fragmɛnt nɔmɔ ɔf di riva bank we di wata de kam nak so. Na in mek i sok, i sok lɛk akara. Bɔt a fil se i bin stil de tink se di pipul dɛn of dis jɛnareshɔn na di sem, yu no, we wi de se old stone age ɔ di 1992 pipul jɛnareshɔn we nɔ ɛkspoz to di intanashɔnal wɔl, we if yu want fɔ mek fon kɔl, pas yu wan go dɔŋ Slet na Sierratel fɔ go mek kɔl ɔ risiv kɔl. We if wan pɔsin gɛt tɛlifon na di eria, da pɔsin de na di king ɔ kwin. Bɔt i fɔgɛt se i bin dɔn tɛl wi se lɛ wi mek yus ɔf di soshal midia, lɛ wi prɔpaget wi mɛsej dɛn tru WhatsApp. I se WhatsApp, Facebook, aw yu kɔl am sɛf? Imel. Na so kiateka bin de tɔk. Dɛn pipul dɛn yay dɛn dɔn opin lɛk mawntin fat frut. Dɛn dis pa wan kam mek pa wi lɛk fɔ se i de rayd na izi wɔkova. I nɔ pɔsibul, pa, yu gɛt fɔ swɛt. Ɛn as wi bin de swɛt na di difrɛn say dɛn, ɛksɛpt fɔ Bintumani. Bɔt ɛniwe, wi stil insay di mata, mi brɔda. Di mata de swit wi, yu we de wach wi, nɔ fɔgɛt fɔ hit di layk bɔtin as wi ɔlwez de tɛl yu. Dat na di fɔs tin we yu de du. As yu klik wi chanɛl, the next thing is jɔs hit am fɔ wi wan tɛm ɛn fɔgɛt bɔt dat. I nɔ de kɔst yu natin. Wɛl, ɔf kɔs, insay di mata tide, as mi brɔda dɔn tɔk, mi ɛn yu de kam go insay di mata prɔpa prɔpa wan. Yu go kam tɛl wi wetin yu tink, bɔt di tin dɛn tide we wi gɛt insay dis, wi kɔl am insay di mata bikɔs i nɔ de ɛnd. Ɛvri de, ɛvri nayt, na nyu tin. Wi kɔl am tug of war. Udat de win di batul? Wi de drɔ, dɛn de drɔ. Wɛl, lɛ wi si aw i go ɛnd. Wɛl, wi want tug of peace. Bɔt dis pa nɔ luk de ɔndastand wetin na wasɔp. Wi nid fɔ bigin kɔshɔn am, nid fɔ bigin de gi am se, Pɔpe, dis na wasɔp. Pɔpe, no, dis na in na wɔkin. Pɔpe, dis na in na, yu no, sambɔy, yu no. Ɔl ɔf dɛn tin dɛn de, Pɔpe nid fɔ kɔshɔn. I rili nid fɔ kɔshɔs. Bɔt a kin ɔlwez tɔk am, yu no, dɛn pipul dɛn na Bo, dɛn nɔ tray fɔ dis pa atɔl. Dɛn nɔ tray fɔ am. Way? Frɔm we dɛn bɔs in ed na Bo. Na in, a nɔ no, bikɔs di tɛm 2012, we i bin kam fɔ kam du di fɔs kɔntɛst, yu no, i bin dɔn divɛlɔp, i bin dɔn go lan buk, i bin dɔn tink se, wi bin dɔn tink se i dɔn sabi tɔk. E, wi de admaya am. Maada Bio dɔn sabi tɔk, nɔto di Maada Bio dis. Sɛmbɛ P, tan lɛk a yɛri se, yu se wetin? Kiateka bin dɔn go bay buk? Yu no, i go lan buk. A nɔ yɛri, if i go bay buk? I go lan buk. O, yu min i go lan, i go na skul, i go sidɔm, i rayt di ɛgzam, i pas am, na in dɛn gi am di pepa? Di fɔs digri. Yu nɔ se i go bay, i go bay. Nɔ, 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 di fɔs digri. Bikɔs di masters ɔ wetin, i nɔ ɛva, i nɔ dɔn am, i nɔ gɛt maynd. So, bɔt, yu no, i bin dɔn sabi tɔk. Bɔt frɔm we dɛn bɔs in ed na Bo, i nɔ ebul fɔ kɔntrol satin wɔd dɛn egen. If na lay, wach di tɛm we bin go bak na AYV, di tɛm we dɛn bin de kampen, we i tɔk se dis ilɛkshɔn, if i bi, aw yu kɔl am, jɛnyuin, oke, if i nɔ bi jɛnyuin, we i gɛt di wɔd we i tɔk. Di ɔda tin we i bin tɔk, o ya, kiateka. Bɔt a tink se di Bo biznɛs na in rili kriet prɔblɛm na in ed. If na lay, wach bak wetin i du pan ɔl dɛn midia tua dɛn. Dɛn dɔn plan am, dɛn dɔn pripia am vɛri wɛl. I dɔn te we dɛn de pripia am fɔ dis midia tua. Fɔ nɔmɔ lɛ i kam, i ebul fɔ prizɛnt insɛf vɛri wɛl. Bɔt a nɔ no if na di midia tim na di prɔblɛm ɔ na insɛf sɛf na in na di prɔblɛm. Bɔt Femi Claudius Cole bin se dɛn ɔl tu, di midia tim ɛn insɛf sɛf, i nɔ kram wɛl, di midia tim nɔ de skript wɛl. Oke. So, bɔt a nɔ gɛt di ansa. Bikɔs misɛf a de dawt. Di pa o, di wan we de rayt so, na di pa, na in nɔ de pronawns fayn, ɔ i nɔ de kram, ɔ na di wan we de rayt, na in de misspɛlin dɛn. Wi nɔ ivin no wetin de apin. Bikɔs fɔ ɛnitɛm we di pa kam, i mɔs lɛf gi wi tu ɔ tri we wi de kɔnsida. Wet. A si sɔntin de apin. I ivin mek a de tɔmɛnt. A de wach Facebook, a de wach YouTube. Di viewers, na so dɛn de go so, nɛk nɛk. Nɛk nɛk. I mek a tɔmɛnt. A de wach ya, a de wach ya. I mek a, bɔt lɛ wi wach udat dɛn kwik de wach kwik kwik, we dɔn lɛf dɛn mɛsej. Facebook de tray fɔ tɛl yu se dɛn nɔ rɛdi fɔ kɛri las. Nɛva maynd, na dɛn las jɔyn di tim, bɔt dɛn nɔ rɛdi fɔ kɛri las. Ɛn dɛn de tray o, dɛn rili de tray, ɛ? Dɛn rili de tray. Oke, bɔt las ia, a tink YouTube dɔn bigin pul ed pan am. Yɛs, i dɔn pul ed pan am smɔl. Ɔrayt, lɛ wi si. Udat dɛn de wach kwik? Yu de de wit mi? YouTube, a tink wi gɛt 65 pipul rayt naw. Kɔngratyuleshɔn. Amis, dɔn te we dɛn bil am fɔ mi. So lɛ wi chɛk, lɛ wi chɛk, lɛ wi chɛk di wan dɛn we de de. Wi gɛt Ahmed Fadika, wi gɛt Fuad Sise, wi gɛt Daniel Kagbo, wi gɛt Nadia Fofana. Oke, yu, a dɔn kɔl yu, kɔmɔt na, nɔ rich ya egen. Lɛ wi nɔ dɔbul bɔmp yu. Kam dɔŋ, wi gɛt Michael Sise. Oke. Wi gɛt Miss Naira, if a nɔ mistek. Naira, Rugiatu Sanko. Wet, yu dɔn mis wan. Yu dɔn kɔl Ayret. Ayret Koka. O, a jomp am, a jomp am. Na di ol ej so, di yay nɔ de tu si fayn egen. A fɔ tray gɛt lɛns fɔ mi. A go fɛn am. Yɛs, wi dɔn kɔl am, ɛn Fuad, a dɔn kɔl am. Wi gɛt Ja, we de wach wi. Oke, a nɔ no. Sɔntɛm mebi na mi nɔ wetin, bɔt yu ol ej dɔn bigin de tɛl ɔn yu. Lɛ a klik di wan dɛn we yu dɔn jomp. Yu jomp Juliet Davis egen. Yɛs, dɛn yu gɛt dis wan. A dɔn kɔl Juliet. Jempizo Masi. Yɛs, go afta Jempizo. Yu dɔn kɔl Ja, Irene Davis. Vicky Posh. Yu de gɛt mi? Go, go. Wi gɛt Vicky Posh, wi gɛt Zainab Toure, wi gɛt Ibrahim Kamara, o, sɔri, Koroma. Wi gɛt, wet, a nid fɔ go dɔŋ. Wi gɛt Conte Usman. Wi gɛt Jariatu Kamara. Wi gɛt Musa Kamara, Alpha. Wi gɛt Idrisa Jalo, Mohammed Kamara. A tink na dɛn a ebul gɛt na ya. A nɔ no. Oke, lɛ a go ova na di buk we nɔ de na shɔp fɔ sɛl. Facebook. Facebook, wi gɛt Marie Sise Bangura Kamara, na in de nɔmba fɔs. Yu gɛt Yeli Samura, Pharaoh Kuraish, Kuraish, bɔt dis pɔsin de ova na Facebook as wɛl. Dis in nem ya, a de rili wish fɔ lɛ dis pɔsin kɔl mi wan de ɛn se na so dɛn de kɔl dis mi sɔnem. Ɛniwe, Pharaoh Kuraish. Padɔn mi fɔ dat de. Ahmed Kamara, Aminata Kamara, Christy Davis, Amanatu Sanusi, Sean Mans, Medish Mill, Irene Davis de ya so egen, Lamin Usman Kamara, oke. Oke, a tink se, yɛ, wi gɛt Frenchman de we de na di wetin. Pharaoh Kuraish. Linda Rosa Gaik, di mami insɛf sɛf. A, di mami tide bypass. Yɛs, i de ova say. Abubakar Sidi Yanke Kanu, Mariama Yanama Toure, Nadia Fofana, Sia Eli Hali, Vicky Posh, top fan. Lɛ mi si. Abeg, a de tɛl yu, yɛ, di French dɛn dɔn bigin kam insay ya. Amanatu, Ian Pharaoh. Sɔmtɛm. Dɛn fɔ de kɔl yu pan sɔm ɔf dɛn pul na de. A de tɛl yu. Sise Ibrahim, Aja Koroma, Alpha Joe, Derelon Jalo, Kunku Mutate, Kunku, lɔng tɛm. Dɛn tu dez, a nɔ no if a mistek, bɔt a nɔ de si yu, Kunku. Aw yu de du? Jarato Rena, Smooth J, Ibrahim P. Sise, Kenneth Cole, Mohammed Bobo Kamara, Beatrice Thompson, anɔda top fan, Sequence Dumbuya, Ijokiri Johnson, Makute Makute, Makute Makute. Dis na Limba, ɛn? Na Limba nem dat de. Makute Makute. Ɛniwe, padɔn mi fɔ dat. Abiose Kuka, Albert Mansare, lɛ wi si. Adam Abba ɛn Kadifredo Tarawali. Na dɛn so fa dɔn drɔp dɛn kɔmɛnt fɔ wi. Ɔlso, a tink a gɛt sɔm strenja dɛn we dɔn apia. Nɔ, latecomers dɛn nɔto stranger dɛn. Kɔrɛkt yu tɔng fɔs. Admin, wi family members dɛn. Stranger nɔ de. A min dɛn let. Na latecomer dɛn. Wi family members dɛn let, bɔt dɛn dɔn kam. Sista admin, yu wɛlkɔm, bɔt tide yu let, let, let ɛn let. Not even late. Let, let, let ɛn let. Oke, ɛn wi gɛt Sise Almami. Wi gɛt Joshua Koroma, wi gɛt Hassan Sanko, Fuad, a bin dɔn kɔl yu, Fuad Sise, of course. Wi gɛt Dumbuya Nisha. A tink na dɛn wi dɔn gɛt ya. E, mama dɔn kam bak o. Di mami dɔn kɔmɔt frɔm Facebook to YouTube. Yu no se yu we gɛt yu ples, yu nɔ gɛt barrier. Ɛni say, wɛda yu de na rum, wɛda yu de na pala. Mama Linda Gary. Anyway, yu wɛlkɔm ɔl to di say dɛn. Wɛda yu de na rum, wɛda yu de na pala, na dɛn gɛt dɛn ples. Di mami de ple wit Tintan tu tide. A de tɛl yu. Ɛn Vicky Posh. Anyway, a want fɔ tɛl yu se, if yu nyu to dis chanɛl, mebi na yɛstade yu jɔyn wi ɔ na tide yu jɔyn wi, wɛlkɔm. Wi nɔ gɛt viewers dɛn na ya. Na famili mɛmba dɛn wi gɛt, YouTube ɛn Facebook, famili mɛmba dɛn ya. So wɛlkɔm to dis wɔndaful famili. A op yu go ɛnjɔy, yu ste wit wi na ya, oke? Wi de ya so fɔ go ɔnda di bɔks, ɔnda di kapɛt, di rutu rutu, ɛn dɛn wetin wi kin du? Wi de skata am aw dɛn nɔ ɛkspɛkt se wi de skata am. Yu no, Chairman, let me tell you something. Somebody called me one of these today. I se, "A, Bai Bureh, wetin de go ɔn ya, Shembe Pierre? Usay una kin pul dɛn wi tɔp, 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 tɔp sikrit dɛn ya?" Bɔt a jɔs tɛl am se, a se wan tin bɔt una sikrit dɛn, as lɔng as una go tay ɔ una du sɔntin usay briz de ɛnta, wi yon kamɛra, i mɔs rich de. So nid nɔ de fɔ aks. Yu bɛtɛ wi tɛl am o. Bɔt di pɔsin we aks yu da kwɛstyɔn, yu shɔ se yu trɔst am? Wɛl, na in mek a gi am di ansa ɔf. Bi kɔrɛkt naw. Di kwɛstyɔn we a de gɛt naw, tɛl wi tru ba, usay yu de, usay una de? Sho mi una adrɛs. Usay una de? Ya, wi lɛf una pan yagba, una wet. Oke, so tide wi want fɔ si, a nɔ no if na fiction and reality. Wi want fɔ kam distinguish between tɔk ɛn du. Fɔ tɔk ɛn fɔ du. Yu no, bikɔs normally wi kin si pipul dɛn, ɔ wi de yɛri pipul dɛn de miks dis wɔd dɛn tin. Tɔk ɛn du, tɔk ɛn du, tɔk ɛn du. So tide wi want fɔ kam distinguish. Wetin wi min? Wi want fɔ kam differentiate. Wi want fɔ kam plit ɔ sho yu di difrɛns bitwin fɔ tɔk ɛn fɔ du. So wit yu, lɛ wi aks yu dis kwɛstyɔn. Aw yu go diskrayb di gɔvmɛnt ɔf wi yad? Na tɔk ɛn du, na du, ɔ na tɔk? Naw, if na tɔk, i min se dɛn jɔs de tɔk, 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 tɔk. If na du, i min se dɛn nɔ de tɔk o, bɔt dɛn jɔs de put akshɔn dɛn in ples. If na tɔk ɛn du, i min se dɛn de tɔk, tɔk, tɔk di tin, ɛn dɛn dɛn de put am bak in akshɔn. So ɔl ɔf dis na in wi de kam luk insay tide. Wetin na di difrɛns bitwin tɔk ɛn du? Du, tɔk, ɔ jɔs lɛk dat. Wetin yu tink bɔt di gɔvmɛnt? Lɛ a aks yu fɔs, Bai Bureh. Tɔk ɛn du. Paupa, tɔk ɛn du. Tɔk ɛn du. Shembe Pierre, na mi yu de kam tiklish fɔ aks mi wetin mi tink bɔt di paupa misdirectio, Bio dictatorship gɔvmɛnt. Yu mis sɔntin, yɛ? Yu mis sɔntin. Go on, go on. Ɔ yu de fɔgɛt sɔntin? A de gɛt yu. Yu de fɔgɛt se mi na di sole representative ɔf mi ɔnkul ɛn mi anti insay dis program. Bɔt a nɔ tɔk ɛnitin bad. Nɔ, a jɔs de tray fɔ kɔshɔn yu se we yu de tɔk, tek tɛm tɔk bɔt mi ɔnkul mada. Mama say wi fambul. Sins na yu ɔnkul na di papa say, a nɔ gɛt prɔblɛm. Mi ɛn yu, na di mama say wi fambul. Ɔnkul Mada, Ɔnkul Mada ɛn Anti Fatima. Pliz, a wan lɛ yu no wetin yu de tɔk. Yu no, bikɔs Ɔnkul Mada na man we i nɔ de bɔl na in wing. Ɔl wetin wi no, Ɔnkul Mada, yu no, i kin de, aw yu kɔl am? I de meditate bɔt aw i fɔ go wit wi yad, aw tin fɔ apin. Ɔnkul Mada na da kayn man. Shembe Pierre, Nɔ tray fɔ kɔva ɔp. Yu aks mi se, aw mi si dis SLPP misdirection, dictatorship, government of go, go, mada, go. Wet mi, wet mi. Wet mi kwik, ya. Mada, mada, mada. Wek am, wek am. Mada, wek. Yu si, a nɔ tɔk to yu. Yu no se yu a de tɔk to. Mada. Mada, mada. Mada. E, mada, yu de embaras mi. Mada, wek. Mada, Ɔnkul Mada, Ɔnkul Mada. Yu no, Shembe Pierre. Lɛk tide yon tɔk, as wi dɔn tɛl pipul, wi nɔ gɛt mɔch fɔ se, bɔt wi de ya fɔ bakɔp. Wi na bakɔp singa dɛn. Di men atist de kam fɔ kam le vokal. Wi de bakɔp. If yu aks mi fɔ mek a tɔk smɔl aw a si dis gɔvmɛnt, dis diktetɔship lida we wi gɛt Bifo yu tɔk, wi yad rayt naw. Bifo yu tɔk, lɛ a gi yu sɔm dayrɛkshɔn. A nɔ wan lɛ yu kam mistrak naw. Lɛ a gi yu sɔm dayrɛkshɔn. Lɛ a tɛl yu stret insay wetin wi bin tɔk se wi want fɔ kam du. Di pawpa, wetin wi tɔk se wi want fɔ kam du insay di, lɛ a si aw wi kɔl dis dɔkyumɛnt. Insay di People's Manifesto and the, yes, the New Direction, yeah, One Country, One People, People's Manifesto. Yu de mistek, yu de mistek. Dis nɔto People's Manifesto. Na Bio Manifesto. Nɔ mistek na ya. Nɔ, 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 nɔ. Na People's Manifesto. Stɔp. Na Bio Manifesto. Nɔ bring agyumɛnt na ya. Nɔ. Na People's Manifesto. Oke. Oke, go ahead. Fayn, tɛnki. A dɔn tɛl yu, ɛn? Ɔl biev. Oke. Naw, wetin a wan lɛ yu du naw? Lɛ wi kam go insay de. Lɛ a rid fɔ yu. Bɔt bifo a de rid, a wan lɛ yu si ɛgzaktli wetin a de rid, bikɔs na ɛgzaktli wit da patikyula tin de wi de kam fokɔs ɔn tide. Wi de fokɔs striktli ɔn da patikyula tin de. Ya? So, alaw mi fɔ rid fɔ yu smɔl bit nɔmɔ. Smɔl bit. A, oke, sɔntin de we wi dɔn, lɛ a si. A de kam, pliz ol ɔn. Lɛ a jɔs tek ɔf sɔntin kwik. Yeah, thank you. All right, so now look at this thing. Wi de go stret into the vision statement. Yu no, dis dɔkyumɛnt, i tɔk vɛri, vɛri, vɛri gud tin. So nɔmba wan, wi dɔn gɛt di tɔk pat ɔf di gɔvmɛnt. I lɛf di du pat. Lɛ a tɛl yu wetin wi bin tɔk se wi want fɔ du fɔ di pipul ɔf wi yad, oke? Naw, insay wetin dɛn kɔl di vision statement, pej 7, 1.4, dɛn se the New Direction vision statement is united, peaceful. Lɛ wi ol am de fɔs. United and peaceful, oke? A bin want fɔ lɛ yu tɔk, bɔt ɔnɛstli, a de baypas yu. Ɔnɛstli, a de baypas yu. A lɛk da wɔd we dɛn se, united and peaceful. Bifo wi kɔntinyu fɔ rid dɔŋ, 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 lɛ wi go stret insay dis tin we dɛn kɔl united and peaceful, ya? Lɛ wi bigin fɔ luk into dis patikyula stetmɛnt. At list sɔntɛm de i fayn lɛ wi bigin fɔ no udat na dis pɔsin, wetin i capable of doing and ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. Yu ɔndastand, ɛn? So naw, lɛ wi lisin to dis patikyula ɔdio we Alpha Saidu introdyus to wi. Udat na mi ɔnkul, Ɔnkul Mada. A lisin to Julius Maada Bio ɛn in blayn sɔpɔta dɛn ɔl ova soshal midia. Dɛn se mi nɔ lɛk Julius Maada Bio. A want mek dɛn tɛl mi wetin mek a fɔ lɛk Julius Maada Bio, we tif mi kɔntri Salon in mɔni, i kam Amɛrika, i kam bay os we kɔst ova 600,000 dɔlas. I lɛf mi pipul dɛn na Salon, dɛn de sɔfa. Wetin mek a fɔ lɛk Julius Maada Bio, we da 600 ɛn sɔmtin tawzin dɔlas os we i bay wit Salon mɔni, i sɛl am, we in wɛf ɛn in yon pikin dɛn stil de insay di os, i nɔ tɛl dɛn natin? Wetin mek a fɔ lɛk Julius Maada Bio, we mek bagin wit in brɔda Steve Bio fɔ mek dɛn go bay a 25-year-old gɔnbot we actually kɔst $750,000, dɛn chaj Sierra Leone ɔlmos $3 milyɔn fɔ da bot de. Excuse me, we have all been corrupt in this country. We have to make a decision to draw a line and change. Sometimes people talk about corruption as if they are not being corrupt. Wetin mek a fɔ lɛk Julius Maada Bio, we briŋ tribalism, i briŋ thuggery ɛn violence fɔ kam distrɔy di SLPP we mi dɔn sɔfa fɔ? Wetin mek a fɔ lɛk Julius Maada Bio, we i de lɛf di pipul dɛn we na bɛtɛ pipul dɛn, di pipul dɛn we ebul briŋ SLPP togɛda, pipul dɛn lɛk Dr. Manneh, i de go briŋ Prince Adin, we na tifman, we i tif te Alhaji Ahmad Tejan Kabbah drɛb am, i sak am fɔ tif. Wetin mek a fɔ lɛk Prince Adin, we de briŋ divishɔn na di SLPP, i briŋ rare bɔy dɛn fɔ kam bit SLPP mɛmba dɛn? Wetin mek a fɔ lɛk Maada Bio, we Maada Bio nɔ wan de du ɛnitin we dɔn bɛnifit SLPP? Di onli tin we Maada Bio kia bɔt na tin dɛn we bad, we de pasɔnali bɛnifit am. Wetin mek a fɔ lɛk Maada Bio we tɔk am se dɛn fɔ mek am flag bearer at all cost, fɔ lɛ in yuz da pozishɔn as SLPP dɛn flag bearer, fɔ lɛ in go awtsayd Salone, i go solisit mɔni fɔ in ɛn in famili? Wetin mek a fɔ lɛk Julius Maada Bio, we dɔn andul ova $1 milyɔn na di las 2012 ilɛkshɔn, we te tide, in ɛn Kaddy Sesay rifyuz fɔ mek dɛn akawnt fɔ da mɔni de? Wetin mek mi fɔ lɛk Julius Maada Bio, we a no se if SLPP put at ɛni tɛm, SLPP go lɔs? Wetin mek a fɔ lɛk Julius Maada Bio? A wan lɛ in sɔpɔta dɛn tɛl mi ba. If una nɔ kia bɔt di SLPP, mi kia bɔt am. Ɛn mi, a nɔ gɛt no say fɔ go. I was SLPP yesterday, I am SLPP today, and I go be SLPP tumara. Na dat mek we Julius Maada Bio ɛn Prince Adin, we na bad pipul dɛn, kam fɔ kam distrɔy dis pati, dɛn briŋ tribalism. The country always divided. With man dɛn divayd am into north, into south, and the east. Wisɛf divayd am, wi se Timini layn, wi gɛt Mende layn, wi gɛt dis, wi gɛt dat. We yu bin se yu kam chenj. Yɛs. Na dat mek a de put di National Cohesion Commission togɛda fɔ mek shɔ se wi kam togɛda. Di difrɛns dɛn de, yɛs. Oke, Ɔnkul Maada. Wɛl, Ɔnkul Maada, wet smɔl, ya. Wet, wi de kam bak to da tɔk yu wan bigin so. Yɛ, duya, Ɔnkul Maada. Yɛs. Ɛniwe, a de bigin usay yu bigin tɔk fɔ yu ɔnkul se i dɔn du, i tɔk, i lɛf di du. Yu mis da patikyula wɔd de. I dɔn du di tɔk ɛn tif. I dɔn lɛf di prɔpa du we i bin prɔmis wi. So ɔl ɔf dis, na de Alpha Saidu kam ɛn diskrayb udat na Goh Maada. Oke, wɛl, wet, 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 wet. Alpha Saidu, i lay pan mi ɔnkul, ɛ? Bikɔs ɔl ɔf wetin i tɔk so wit wetin wi de si na tu difrɛn tin. Wɛl, wi de kam naw di lay we Alpha Saidu lay wit wetin na di rizin we wisɛf naw fɔ lɛk Maada. Oke, oke. Saidu kam ɛn diskrayb Goh Maada. Ɛn dis diskrayb we i kam diskrayb Goh Maada, i bin stand as an advice to wi, di pipul ɔf wi yad we na Mama Salone. Bɔt being that wi na pipul dɛn we de let fɔ pik ɔp sɔmtin ɔntil we wata dɔn pas gari, na wi kin aware se, o, if wi bin no, dis nɔ de apin. Naw na dis Alpha Saidu se, wetin mek dɛn, nɔto wi o, dɛn di SLPP fɔ lɛk Maada, Maada we dɔn kam ɛn tif plɛnti mɔni tek am go ovasi. We Salone Hake go ol am bak, i nɔ ebul ɛnjɔy. At the end of the day, bigin wɛr big big krep dɛn, big big fut dɛn. Nɔ, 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 nɔ. Trɔsis dɛn de pas pas na bɔs. Wetin mek dɛn di SLPP fɔ lɛk Goh Maada we kam ɛn bay bot $25,000, if a nɔ mistek? Wetin mek dɛn fɔ lɛk Goh Maada we i bi se if dɛn put am na SLPP, de kam ɛn promot thuggery? Wetin mek dɛn fɔ lɛ Gov Mada ɔf ɔl dɛn tin dɛn we i dɔn mɛnshɔn insay di tɔk we i tɔk? Oke, dat na fɔ dɛn, di SLPP dɛn. Naw wi we de sɔfa we bɔku, wetin mek wi fɔ lɛk Mada? We Mada na di prɛsidɛnt we dɔn kil pipul dɛn in 3 years time insay Salon, di ayɛst. Wetin mek wi fɔ lɛk Gov Mada? We Gov Mada in 3 years, rɛs naw i de go to 400,000. Wetin mek wi fɔ lɛk Gov Mada? I kam ɛn prɔmis wi yuniti. Naw i dɔn kam ɛn divayd di neshɔn. Wetin mek wi fɔ lɛk Gov Mada? Di prɛsidɛnt we i bi se we i sidɔm na midia de tɔk, i nɔ de ivin aware se in na father of the nation. Wetin mek wi fɔ lɛk Gov Mada we i prɔmis wi layt, na di tɛm dis we wi gɛt di ayɛst blakawt insay wi yad? Wetin mek wi fɔ lɛk Gov Mada? I kam ɛn opoz ɔl wetin in kɔmpin dɛn bin dɔn du, du af inch ɔf am. Wetin mek wi fɔ lɛk Gov Mada? Na di ayɛst mumu kiateka we wi dɔn gɛt na wi yad ever in the history of Sierra Leone. Nɔ, i se i nɔ flipant, i nɔ lɛk fɔ tɔk tɔk bɔku. So na, please take note of that, na mi ɔnkul. A de lisin. Wetin mek wi fɔ lɛk mumu prɛsidɛnt? Wetin mek wi fɔ lɛk Gov Mada we kam ɛn siz ɛvribɔdi in fridɔm, freedom of movement, freedom of speech? Wetin mek wi fɔ lɛk Gov Mada we wan kam impoz lɔ we de sɛt mi ɛn yu mɔt? If yu lɛf mi nɔmɔ, a de go, a de go te a nɔ de gɛt ɛndin. Oke. Wetin mek wi fɔ lɛk Gov Mada we na di prɛsidɛnt we dɔn bil di ayɛst estet dɛn awtsay kɔntri we Mama Salon nɔ gɛt fɔ bɛnifit tumara, natin? Oke. Wetin mek wi fɔ lɛk Gov Mada we na di prɛsidɛnt we ɛmti di gɔvmɛnt, we ɛmti bank dɛn in the shortest time of their own period? Oke. So wetin a go want fɔ lɛ wi du naw? Put chok fɔ mi. Nɔ. Bikɔs mi motoka dɔn ɛng na di il, i de rɔn dɔŋ. Lɛ wi kɔntinyu, ya. Yu sabi usay wi bin dɔn stɔp, wi se united, peaceful and progressive, ya. Ɛn, oke, lɛ a kɔntinyu smɔl bit. United, peaceful, progressive and happy nation where the people have access to job, food. Oke, lɛ a ol las pat de. Lɛ a tek united, peaceful, progressive, ya? United and peaceful. Stil naw wi de insay so. Lɛ wi go naw ɛn lisin to dis ɔda wan we Ibrahim Tomi. Basically, dɛn bin du dis intavyu afta di Makeni insidɛnt. So dɛn put ɔl di ɔda insidɛnt togɛda, we egen go kwalifay di stetmɛnt ɔf Alpha Saidu fɔ diskrayb di pɔsin we mi ɔnkul, Ɔnkul Mada bi. Oke? So lɛ wi lisin dis wan, wi de kam bak jɔs naw. Dis wan i bin du am na 98, ɛn di pɔsin we dɛn intavyu na Ibrahim Tomi. Yu no se, unfortunately, wi dɔn witnɛs bit of violence in the last 2 weeks in particular, ɛn wi tink se at di tɛm we wi de fɛt COVID ɛn di COVID crisis nɔ de gɛt ɛni bɛtɛ, wi rili tink se i unfortunate dat dat de apin, ɛn a want fɔ yuz dis ɔpɔtyuniti fɔ sympathize wit ɛvribɔdi we dɔn bi affected, we dɔn bi injured, ɛn a want fɔ sympathize wit di wan dɛn we dɔn lɔs dɛn loved ones. So wi luk at di sityueshɔn ɛn se it's unacceptable. Mek wi fɔs sɛn a mɛsej to di gɔvmɛnt, sɛn a mɛsej to sitizins, ɛn sɛn a mɛsej to various actors dɛn we gɛt di rispɔnsibiliti fɔ mek shɔ se wi adrɛs the underlying causes of violence, but also, most importantly, mek shɔ se di wan dɛn we de patisipet in violence, mek dɛn ol dɛn accountable ɛn mek jɔstis prevail. So di ɛsɛns ɔf wi ripɔt we wi taytul, we na a pozishɔn pepa we wi taytul Confronting COVID-19 Amidst Disquiet, the Undercurrents, Leadership and Citizen Responsibility, na besikali fɔ sɛn a mɛsej to ɔl dɛn various actors dɛn, prinsipali di gɔvmɛnt, fɔ se wi ɔndastand dat yu gɛt fɔ dil wit vayolɛns in di we aw yu dɔn bigin dil wit am, bɔt lɛ wi ɔlso luk at ɔda ishus dɛn. So wetin na sɔm ɔf di fayndins dɛn na dis rɛkɔmɛndeshɔn we rispɔnsibul fɔ di vayolɛns na di kɔntri? Jɔs se dis na di kɔntɛks. Wi luk at from the point of view of the political landscape, wi luk at the rule of law and justice landscape, tension in this country. No mata usay yu bilɔng, yu nɔ go dinay di fakt se dis country is almost split right in the middle. Wi gɛt fɔ go biyɔn di kɔmɔn ɛkskyus dɛn ɛn kɔnfrɔnt di ishus dɛn we rili mek dis kɔntri kayn ɔf tɛns rayt naw. Wi luk at di political context ɛn go way back to ivin frɔm we wi gɛt di tranzishɔn. Ɔl wetin apin na palimɛnt, di palimɛnterian dɛn we lɛf, out ɔf palimɛnt, we kɔt go rimuv, dɛn fayl pɛtishɔn, te tide dɛn nɔ dil wit dɛn pɛtishɔn dɛn yet. Dat dɛn pɛtishɔn dɛn de yet. Unemployment na a major issue. Ɛn a lot of pipul dɛn dɔn fɔl on hard times. So da kayn ishu ɔlrɛdi de. Wi luk at di rule of law and justice climate. Wi gɛt a lot of pipul we kɔnsan dat, fɔ ɛgzampul, dɛn kes dɛn we dɛn bin fayl, a min, di ilɛkshɔn pɛtishɔn dɛn, dɛn nɔ dɔn dil wit da wan dɛn yet. APC, ɔpozishɔn APC go chalenj di Commission of Inquiry. These are some of the issues we wi de se, from a rule of law and accountability point of view, clearly we do not justify violence. But what we are saying is, lɛ wi go beyond the symptoms and look at some of the causes of the tension we de na dis kɔntri ya. Ɛn wi ivin de se, perhaps if wi dɔn dil wit earlier incidents of violence, lɛk frɔm da Malam Thomas Street, sɔmbɔdi jɔs rimaynd mi bɔt wetin apin na Goderich, wetin apin na Juba, wetin apin na APC ɔfis. All of those issues, if we had dealt with them impartially, professionally, and expeditiously, perhaps wi fɔ dɔn privɛnt sɔm ɔf dɛn tin dɛn we de apin. So wetin na di rɛkɔmɛndeshɔn dɛn? So wi mek a number of recommendations. First, in fact, wi dayrɛkt sɛvin recommendations at the presidency. Wi de urge His Excellency the President se mek i opin di spes fɔ dialogue with the opposition. Obviously, na in na di prɛsidɛnt ɔf di kɔntri, na in fɔ bi di big brɔda, mek i opin di spes. In spich we i bin gi risɛntli, da nationwide address, wi tink se i bin gud to di ɛkstɛnt dat i sɛn a tough message to would-be perpetrators of violence. But unfortunately, wi tink se i naro di spes fɔ dialogue because of the accusatory tone of that message. Wi ɔlso de rɛkɔmɛnd to di prɛsidɛnt se, yu no, kɔnstityuɛnsi 110, da kɔnstityuɛnsi dɔn go fɔ nearly a year without a representative. Lɛ dɛn provayd di logistics and security. Fɔ wi, these are the clusters of grievances we sit across the country. Deal with those issues. There are economic issues. Wi sɔpɔt di gɔvmɛnt in pro-poor policy, sɔm ɔf di cash transfer programs we dɛn de du, bɔt wi tink se dɛn nid fɔ ɛkspand am fɔ inklud sɔm SMEs, especially yutman dɛn biznɛs, mek dɛn put sɔm mɔni na pipul dɛn pɔkɛt. Wi luk at di commissions of inquiry. Yu mɛmba di APC bin ivin chalenj di legal basis of the commission of inquiry. Di Chief Justice nɔ asayn da fayl te naw. These are some of the issues we if dɛn de yuz am, ivin if na ɛkskyuz, but they are genuine concerns we pipul dɛn gɛt. Naw, on the Pademba Road incident, i rili unfortunate wetin apin na Pademba Road. Ɛn wi wɛlkɔm di gɔvmɛnt in disizhɔn fɔ sɛt ɔp a kɔmiti. To the police and the justice system as a whole, wi de se polis fɔ investigate cases impartially, independently, professionally, ɛn di wan dɛn we dɛn nɔ gɛt ɛvidɛns agens, dɛn nɔ nid fɔ detain dɛn ɛni lɔnga. Wi de tɛl di Chief Justice as wɛl se, duya, mek shɔ se di kɔt dɛn gɛt di risɔsis fɔ dil wit ɔl ɔf dɛn kes dɛn ya. Wi ɔndastand se initially dɛn arɛst at least 100 pipul dɛn we dɛn insidɛnt dɛn apin frɔm Forodugu, Tombel, Lunsar. We dɛn gɛt fɔ faynali kam na kɔt, lɛ i put in ples a sistɛm fɔ mek shɔ se dɛn kes dɛn go speedily. Oke, so yu dɔn yɛri ɔl wetin dɛn tɔk. So dis kɛr wi go bak to di tin we i tɛl wi bɔt, we gɛt fɔ du wit di manifɛsto, we i de tɛl wi se, united, peaceful, progressive, ya. So ɔl ɔf dis na in dɛn put togɛda so in wan, we na di manifɛsto. Ɔl ɔf wetin de insay de, i nɔ commensurate. A min, i nɔ mach ɔp to wetin de insay dis. Bikɔs wi de si se di ples nɔ united, i nɔ peaceful, ɛn ɔl ɔf dis tin. Ɛn we yu lak dis tu besik, united and peaceful, dɛn yu de lak progressive, di progressive pat ɔf am. Yu si? So, yɛs, dɛn tɔk am, dɛn gɛt a byutiful aydia we na ɔl ɔf dɛn tin dɛn so pipul bin si, mek dɛn fɔl fɔ dɛn ɛn vot dɛn in. Bɔt as wi de tɔk so rayt naw, ɔl ɔf dɛn wan dɛn we na bin grin, dɛn de tɔn am naw, rayt naw, i de maroon, fɔ lɛ i go to prɔpa rɛd layn. Yu no, i de maroon. Ɛn we yu si i de maroon, na wɔnin, ɔ lɛ wi se ɔrenj. I de ɔrenj rayt naw, we na wɔnin. If yu si i go dɔŋ to di rɛd layn, i min se na prɔblɛm. Ɛn da wan de, na in wi de agens. Wi nɔ rili want da wan de. Bɔt i nɔ sɔprayz mi based on wetin a dɔn yɛri frɔm di kiateka. Yu no, i jɔs dɔn sho se most ɔf di tin dɛn we de apin insay wi yad, especially di wan dɛn we gɛt fɔ du wit kuskas, yɛ, na in na di pioneer. Yu no, dɛn kin tɛl yu se fred pɔsin we de mek lɛk pus, na in di pioneer, na in di injinia. yu no, na in de biɛn dɛn. Yu no, na lɛk i de, lɛk, wi kin gɛt da sistɛm de. Dɛn se i de biɛn, i de push sɔmbɔdi fɔ lɛ dɛn nɔ no se na in. Bɔt if yu wach gud gud wan, yu du prɔpa investigation ɛn lisin to wetin i se, i dɔn simply tɛl wi se he is the brain behind all of these things. Di Makeni issue, in na di bren. Di Pademba Road issue, in na di engineer. Di Tombo issue, in na di masterminder. So yu si, i de wok in ɔl angle. I simpul wit wetin i se. Bikɔs if yu rili no se yu an klin upon ɔl dɛn tin dɛn ya so we de apin so, usay i bigin tɛl wi se na in responsible frɔm di Pademba Road? Wetin i kam tɔk? Instead of i kam adrɛs di tin, nɔto atak i kam atak wan political party, ɛn i bigin kɔl dɛn names, se kɔl dɛn terrorists ɛn ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya so, which is bad. As a leader, yu gɛt fɔ gɛt di focus of a leader. Dɛn tɛl yu se, as a mama, yu gɛt fɔ no aw yu de ledɔm fɔ sɔkul yu tu pikin dɛn we yu gɛt. Bɔt dis wan, i gɛt bad dat so mɔch fɔ di wan pikin, so mɔch dat ivin we nɛt kam, fɔ lɛ i pul klos ɔ i lɛf in bɔbi fɔ lɛ, i de jɔs kech di bɔbi wansay, i gi di wan. Dɛn we di ɔda wan kam, mek para lɛk we dɔg de vɛks pan wetin. Na so i de du, which is very much unfair. Mi brɔda. Wɛl, fɔ jɔyn yu in da tɔpik, mi brɔda, dat jɔs tɛl wi di pipul dɛn se caretaker nɔto di rayt lida fɔ wi. Caretaker nɔ ebul tek kia ɔf dis yad. Caretaker nɔto famili pɔsin. Bikɔs yu as famili pɔsin, jɔs lɛk wetin yu dɔn tɔk, yɛ? Yu as famili pɔsin, we sɔntin de go rɔng na di kɔmpawnd ɔ di os, yu de no aw yu de kam aproch am, we ɔl di pipul dɛn we yu gɛt na di yad de fil oke. If ivin na hypocrite yu kam du, bɔt yu gɛt fɔ tray fɔ satisfay ɛvribɔdi, ɔ at least 80% ɔf di pipul dɛn fɔ fil oke abawt yu. Bɔt if wi gɛt a caretaker lɛk dis, we ivin fɔ tɔk, i nɔ sabi aw fɔ tɔk, fɔ manej wi di pipul dɛn. Ɔl di tɔk dɛn we i de tɔk, if i nɔ stat am wit divishɔn, i de ɛnd am wit divishɔn. Yu no, satin tin dɛn de we dis caretaker kam tɔk recently, mi pipul dɛn we de wach mi, a rili, rili, rili jɔs nɔ fil gud. Ɛn a nɔ ɛva ɛkspɛkt a caretaker fɔ tɔk lɛk dat. Di stetmɛnt dɛn we yusɛf dɔn yɛri, anyway, a nɔ wan go into dat. So most ɔf di tin dɛn we dɛn pipul ya tɔk se dɛn de kam du, dɛn dɔn breach di kɔntrakt. Di kɔntrakt, dɛn dɔn pwɛl am. So in this case, I think naw wi gɛt a task wisɛf fɔ stand on rayt tin we wi sɔpoz fɔ du as a nation. Nɔto fɔ jɔs grɔmbul se caretaker dɔn du dis, caretaker de du bad, aw wi at nɔ swit, nɔto in na di tin. Fɔ mek wi yuz wi ɛd dɛn in di bɛtɛ we, we wi de ebul du sɔntin we ɛvribɔdi de bɛnifit tumara, se nɔ, naw i bɛtɛ pas wetin wi bin de risiv. Aw? Nɔto fɔ lɛ wi go fɛt pɔsin. Wi nɔ de tɛl pɔsin ya se go fɛt, go kɔs, nɔ. Dɛn nɔ de in fɔ dat. Wi nɔ lɛk pɔsin we de kɔs, wi nɔ lɛk pɔsin we de fɛt. Bɔt wi lɛk pipul dɛn we de yuz dɛn ɛd dɛn wisely fɔ du sɔntin. Bɛtɛ chenj. Na dɛn pipul dɛn de wi lɛk. Nɔto pipul we de go kɔs trɔbul. So pliz, mi ɛn yu, yu we de wach mi, mek wi tink tways ɛn no wetin wi de du we di tɛm rich. Oke, so wi stil de insay di mata, yɛ? Wi lɛk dis, lɛk mi particularly, a de in real love with this manifesto. Dis na a very, very, very beautiful document. Mark you, wi stil de in di mata of these first tri wɔd: unity, peaceful, and progressive. So a wan lɛ wi lisin to anɔda tin. Lɛ wi si if na wi nɔmɔ kɔnshɔs se dis caretaker dɔn blunder, i dɔn pɔtɔ-pɔtɔ, i dɔn chap, ɛn i dɔn mɛs ɔp. Lɛ wi lisin di tɛm we dɛn bin kɔl di so-called Bintumani Three. Yu no, di pɔsin we bin go riprizɛnt di Bar Association, yu no, Basita, yu no, bin kam ɔp, Basita Michael bin kam ɔp ɛn tɔk sɔntin ɛn nem di tin stret na di ɛd. Lɛ wi lisin to wetin i bin se, followed by the caretaker and Marcella Samba Sesay. Lɛ wi lisin to dis wan. Wi de kam bak jisnɔ. If you want inclusive government, inclusive development, where everyone is in and no one is out, Thank you very much. Julius Maada Bio and the SLPP. We have added another problem, which is making things even worse, which is taking us backwards and not forward. And what is that? It is the seeming policy of division and exclusion, marginalization of a certain group. That is not good for business. The political instability and tension is not encouraging investment. Division on tribal lines does not consolidate peace. It perpetuates resentment. Now, yesterday, in the opening statement of our leaders, we were inspired in so many ways that we saw that our leaders, for the first time, admitting to faults and willing to take responsibility. But we also see that there is a big gap between rhetoric and reality. We are preaching peace, yet we are undermining those institutions that foster peace. We can give countless examples, but I don't want to bore you right now with examples. Let me just mention a few. You cannot preach peace and you're sacking people who are guaranteed with security of tenure under the constitution and the statute. Manso Kamara. Monsieur Paul. Yes, misɛf de risiv mi lɛta naw from the HR. Umaru Kadu. This is my letter. Umaru Kadu. Of termination of contract of SSL. Alpha Somadi Kote. Alpha Somadi Kote. Edward Bangura. Edward Bangura. Termination. Mohamed Kago. Mohamed Kago. See, this is termination of service. They are going to cry foul, as you know. We have to change certain people when we come in. It's done all over the world. Biden did his, and nobody will accuse him of tribalism, regionalism. And that's the same thing that is done in the UK and elsewhere around the world. But for the most part, we have not pushed out anybody from the civil service. Yeah, but in certain offices, you'd expect that somebody shouldn't lose their job because, you know, of a change in establishment. Like which office? Like in certain parastatals, lots of people lost their jobs when he became president. Not necessarily because they were fraudulently or I'm going to be judged by my performance and delivery. If you are in the opposition and you are going to be a hurdle in my way, I have to get somebody who understands me, who believes in my own manifesto pledges. A hurdle by not supporting you or a hurdle by undermining your establishments or what? Both. Both. They do a range of things, you know, completely unnecessary. Should somebody lose their job, Mr. President, because they did not support you? I did not talk about support. You said both, Mr. President. Maybe if somebody does not support me, he is likely to be a hurdle. Much more likely to be a hurdle. You cannot preach peace and you impose a speaker on parliament against the majority party in parliament. We cannot preach peace when it seems like appointments are being done on tribal lines. In any democracy and in any society, we yu bi prɛsidɛnt, na entire kɔntri yu de rɔn. A kin ɔlwez wɔnda se, aw kɔm sɔmbɔdi want fɔ rɔn a kɔntri we divided, just from a governance perspective? I nɔ pɔsibul. First and foremost, Political party supporters dɛm generally, na dɛn gɛt fɔ vot yu into office. Bɔt we yu tek ɔp di presidency, yu de superintend the entire country. And so the first step, because we had a very contested elections in 2018, the very first step and very first challenge, you know, of leadership, na fɔ tray as best as possible fɔ pul tru di entire kɔntri. Wɛl, mi pipul dɛm, as una dɔn lisin ɛn wach di vidio dɛm we wi ple, wi jɔs de du sɔm ɔf dɛn tin dɛn as a reminder of wetin dis prɛsidɛnt bin dɔn kam ɛn tɔk ɛn wetin de go ɔn rayt naw. Yu no, wan tin a lɛk dis kiateka we wi gɛt, we i bɔs pan wan wɔd, i de mek shɔ fɔ yuz da wɔd de te ɔntil i ɛnd ɔp fɔ misyuz am. Dis wɔd we a bin dɔn ɔndalayn frɔm di tɛm we in front of we the people of Sierra Leone during the 2018 presidential debate, i mek shɔ fɔ ripit am, inclusiveness, inclusiveness, inclusiveness. Yu tɔk ɔf inclusiveness, nɔto prɔblɛm, pa. Wi bin dɔn lisin yu. Bɔt na yu sem wan kam ɛn marginalize pipul dɛm. Luk, shɔt ɛgzampul, wi jɔs ple yu vidio usay dɛn kam ɛn sak Kamara, Kargbo, Sesay, Bangura, ɔl dɛn pipul ya na sɔnem dɛm we kol dis, we kɔmɔt frɔm di nɔt. Dɛn kɔmɔt frɔm di nɔt. Yu no, insay de, dis man, i du ɔl kayn tin fɔ kam wit division on tribal lines. I du am, ɛn i stil de du am. Dis prɛsidɛnt kiateka we wi gɛt, i de tray ɔl, i nɔ de pan, i de pan am. A nɔ go yuz di wɔd se i dɔn. I stil de pan am, de tray fɔ divayd wi as a nation. Wherein if tumara i muv as a kiateka, i dɔn put prɔblɛm. Wetin de ɛp wi smɔl na wi yad, na bikɔs Limba de mared to Mende, Mende de mared to Temne, ɛn ɔl ɔf dɛn pipul ya de bɔn, wi dɔn sheb blɔd. Na da wan de nɔmɔ de ɛp wi. Wi de si a kɔntri lɛk Nigeria, dɛn gɛt da prɔblɛm de. Muslim ɛn Kristiɛn de fɛt. Ɛn dis ɔda pat de fɛt. Bɔt wi, wi tank Gɔd, i nɔ de na wi yad. But honestly speaking, mi pipul dɛm, dis kiateka, na sɔm ɔf di tin dɛm dis we i de fos wi fɔ go into. We wi jɔs de stil de pre. Tank Gɔd dis na a oli mɔnt. Wi stil de pre mek wi di pipul dɛm wi at nɔ ɛva go da say de. So sɔm ɔf di wɔd dɛm we dis kiateka kam ɛn tɔk, na in mek a kin ɔlwez tɛl una, mi pipul dɛm, yu no, dɛn kin se dɛn fambul ya, dɛn lɛk fɔ yuz big big terms dɛm pan wi. Bɔt sɔm ɔf di tɛm, dɛn de yuz a patikyula tam we dɛn nɔ ivin no in minin. So wi gɛt fɔ kɔntinyu fɔ pre. Yɛs, Shegbe Pierre, a lɛf yu insay de. Yɛ, a lɛk we bɔy kɔl mi kiateka, at least na mi ɔnkul. Naw yu dɔn bigin rɛkɔgnayz da fakt. Oke, so bifo a go into wetin i tɔk, first of all, a jɔs tɛl yu se tide, na IPAM, di polis ɛn di studɛnt dɛm bin dɔn jam ed togɛda. Akɔdin to wetin wi ɔndastand, di studɛnt dɛm fɔ gradyuet, a tink tumara ɔ so, ɔ ova di wikɛnd. Bɔt dɛn gred dɛm gɛt prɔblɛm. Most ɔf dɛm nɔ si dɛn gred dɛm ɛn ɔda tin dɛm. So dis bin mek di studɛnt dɛn at wam ɛn dɛn bin gɛda na di kɔmpawnd, yu no, de tray fɔ, yu no, protɛst agens da kayn tin de we de apin. Ɛn dɛn dɛn bin kɔl di polis dɛm. As usual, di polis dɛm kam de, kam bigin faya tia gas, bum, bam, kam, ɔlsay, ɔlsay, skata di yɔŋ wan dɛm fɔ lɛ dɛn go, gas dɛm gud gud wan. So as usual, dis na di peace, ɛn a kɔl am las wetin na di wɔl. Na wan ɔf di ɔda pisful pat ɔf wi yad dis. As di polis dɛn rili tren fɔ andul pis. Yu no, a nɔ no if na fɔ pis na dɛn trɔsti ɔ wetin. Bikɔs i nɔ tan lɛk fɔ se na da kayn pis we dɛn kin se peaceful atmosphere, peace of mind ɔ so. Dis i tan lɛk se na we dɛn de pis na dɛn trɔsti, sabi? Come again? I tan lɛk se di polis dɛm, yu no, bikɔs dɛn de fɔ arenj pis, bɔt i tan lɛk se dɛn na pis dɛn kin go pis na dɛn trɔsti dɛm we dɛn de kɔl dɛm fɔ go sɔm say. Yɛ, bikɔs dɛn kɔpi frɔm di kiateka ɛn na ɔda frɔm di above. Oke. So a tink na da wan de. So a jɔs want fɔ lɛ yu no da wan de, fɔ yu we nɔ no, plɛnti pipul no da wan de ɔlrɛdi. Di video nɔ bin tu wetin rili, i bin tu brutal, yu no. So wi chuz nɔ fɔ bring am kam, bɔt a tray fɔ mek lɛ yu si am, yu no. Faya tear gas. We dɛn de faya tear gas, na grɔn lɛvul. We a se, in fact, a nɔ no. Na di grɔn lɛvul, da wan we dɛn de faya fɔ damej pɔsin, nɔto fɔ gas dɛn nɔmɔ lɛ dɛn skata o. Na fɔ damej pipul dɛn, bikɔs na stret stret dɛn de faya am. Yu no, dɛn gud fɔ dat. Ɛniwe, dis na di polis fɔ wi ɔl. So lɛ a go bak into dis patikyula video we wi ple, we Bassita Michael, Michaela, sɔri, ɛn Marcella ɛn caretaker insɛf sɛf bin put mɔt pan. At the start of the video, Bassita se, i se, "Wi dɔn ad ɔda big prɔblɛm." So a bin de ɔlwez tray fɔ analayz dis wɔd. Wetin dis uman min, "Wi dɔn ad ɔda big prɔblɛm"? A bin de fil se na di ishu dɛn nɔmɔ, not knowing that di big prɔblɛm we wi dɔn ad na di caretaker we wi dɔn ad pan wisɛf, na di big prɔblɛm dan de. A nɔ no usay dis uman go sabi mi ɔnkul so. "We have added another big problem." A nɔ no usay i go sabi mi ɔnkul we i go tɔk se wi dɔn ad ɔda big prɔblɛm pan wisɛf. Dɛn fɔ lɛ i kwalifay di kayn wɔd we i tɔk se wi dɔn ad ɔda big prɔblɛm, na in i bigin tɔk abawt di tribalism, di divishɔn, yu no, di kayn kuskas we de go ɔn rayt naw na wi yad. Na a se, "O yɛs, dis ledi, a sabi dis man." I sabi am bikɔs ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya so we de go ɔn so, dis man na di mastermind biɛn ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. Bassita sabi am. I sabi am gud, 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 gud wan. Ɛn i tɛl wi se dis nɔ gud fɔ peaceful coexistence. It's not good. Ɛn i ivin tɛl wi se dis patikyula tin ya so, i nɔ gud fɔ biznɛs, doing business. For God's sake, i dɔn te we di caretaker frɔm we i kam na pawa 2018. Ɛvri de i de travul fɔ go fɛn biznɛsman dɛn fɔ kam du biznɛs, bɔt di biznɛsman dɛn nɔ kam. Aw dɛn go kam we ɛvri de dɛn de yɛri se dɛn dɔn go jam pipul in anda? Ɛvri de dɛn de yɛri se dɛn dɔn go unconstitutionally, yu no. Nɔ, di flayt we dɛn tek, di taya na in bɔs, dɛn nid fɔ pach am. We dɛn dɔn pach am, dɛn de kam. Oke. Ɛvri de dɛn go tɛl wi se unconstitutionally, dɛn dɔn terminate dis in, dɛn dɔn pul dis in wok na in an, dɛn dɔn pul am na in ɔfis, ɔ illegally, dɛn dɔn terminate dis in contract ɛn ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. For God's sake, dis na biznɛs wɔl, na a small global village. We min se, if mi de du biznɛs rayt naw na dis ples ya so, yu wan kam du biznɛs de, yu mɔs aks mi, "E, aw di biznɛs yanda, i fayn?" Na biznɛsman de ɛnkɔrej in kɔmpin biznɛsman fɔ kam na biznɛs ples. Nɔto yu we gɛt yu ples de ɛnkɔrej dɛn, i nɔ pɔsibul. So if a wan go jɔs naw na Nigeria fɔ go du biznɛs, a de fɛn pɔsin we dɔn de go de. If a wan go China fɔ go du biznɛs, a de fɛn pɔsin we dɔn de go du biznɛs de, aks am, "Aw biznɛs oba de, fayn, ɛn? If a go, a nɔ go lɔs dis, ɛn? Dɛn nɔ go pul dis na mi an, ɛn dɛn nɔ go dis so, ɛn?" If a wan fɔ go Guinea, a go aks, "E, aw di rod? Dɛn nɔ de du dis ɛn du dis ɛn dat, ɛn?" So na biznɛsman de kam wit biznɛsman. Nɔto yu de west wi kɔntri mɔni, de flay flay ɔl ova, se yu de go klin di imej. We na damej yu de go damej, nɔto klin yu de klin di imej. Ɛvri de yu de go, yu fɛn biznɛsman. Biznɛsman nɔ kam bikɔs dɛn no di kayn we aw yu tan. Di kayn we aw yu de terminate pipul dɛn kɔntrakt na dɛn wok dɛn. Di kayn we aw yu de pul parliamentarian dɛn na ɔfis, na palimɛnt, ɛniaw yu fil, riti rata, roto rata. Di we aw yu de tek Speaker of Parliament, yu impoz am pan dɛn, dɛn no dan de ɔl. Aw dɛn go kam? Aw dɛn go kam? Dis na smɔl vilej we ɛvribɔdi kɔnɛktɛd wit in kɔmpin. So yu jɔs, lɛk, yu jɔs de west, ɛn indeed, i nɔ gud fɔ biznɛs. So yu go de fil se, a, lɛk wetin in wɛf se, "A, mi bak, a gɛt bad lɔk o." Nɔto bad lɔk, na yu atityud. Na yu atityud. Sɔntɛm de yu kin si uman, i fayn te, bɔt man dɛn de balans am. Sɔntɛm de nɔto pan wetin o, i kin gɛt bɔyfrɛn, bɔt dɛn nɔ go fa, dɛn dɔn lɛf. Bigin chɛk naw, wetin na di prɔblɛm? Na in na lɛk dis. Wi gɛt a very beautiful country, ɛvritin de de, bɔt pipul dɛn nɔ de kam fɔ kam de. Wetin apin we dɛn de balans am? Wi gɛt sɔm ɔf wi minerals dɛn gud pas ɔda minerals dɛn, ɔf di sem kayn, bɔt i gɛt valyu pas ɔda say dɛn. Bɔt yet stil, dɛn nɔ de kam. Bifo dan de, yu gɛt di wan dɛn nɔmɔ we de kam fɔ kam skam wi. Dɛn dɛn go. Wetin na di prɔblɛm? Wach yusɛf. Dɛn kin se if yu si rich man ebul, yu wach ɔnda yu fut. Na in na dis. Wach yu atityud. Klin yusɛf fayn bifo ɛva yu go ɛn du ɔda tin dɛn. Naw lɛ wi go pan dis ishu ɔf di sak sak. I se in de pul pipul dɛn na ɔfis bikɔs ɔf tu rizin. Fɔ lɛ dɛn nɔ bi ɔdul to am, ɛn bikɔs dɛn nɔ sɔpɔt am. So di kwɛstyɔn naw we i wan tray fɔ klin, we i nɔ ivin sabi aw fɔ klin am, dis a kin tɛl yu. Dɛn aks am se, "For God's sake, aw yu go sak sɔmbɔdi bikɔs i nɔ sɔpɔt yu?" I se, "Mi nɔ tɔk so." Dɛn dɛn se, bɔt yu se both. Yu si, sɔntɛm de, a kin tɛl yu se frɔm we dɛn bɔs in ed na bo, i nɔ luk de ɔndastand satin tin dɛm. A tink na di besik Inglish i nɔ bin ɔndastand na da say de. Dɛn se, wetin yu min? I se, a nɔ se so. Bɔt leta, i kam bak to di sem tin ɛn se, yɛs, if yu nɔ sɔpɔt mi, yu laykli fɔ bikɔm, yu no, ɔdul to mi. Yu go ɔndamayn mi. Bay di we dɛn se ɔdul, na da wan we yu nɔ de gi mi smut rod. Yu de gi mi, a de bɔmp bɔmp, a nɔ de ebul fɔ du wetin a want fɔ du fayn. Yu no, na dɛn tin dɛn de ɔl na in i tray fɔ se. So, sɔntɛm de, a nɔ no, sɔntin rɔng, sɔntin rɔng sɔm say. Lɛ wi kɔntinyu fɔ se, dis kayn sak we dɛn du so, especially statistics yon, a nɔ ɛva si da kayn sak de o insay mi yad. A nɔ ɛva si am. We dɛn de kɔl pipul dɛn lɛk na lecture room, na di wan ol conference hall, dɛn ɔlwez ful ɔp insay di conference hall. Dɛn nɔ de gɛt natin bɔt sak. If na casual woka, wi kin ɔndastand. Dɛn kin jɔs se, oke, tide una tam dɔn dɔn. Bɔt staf, permanent staff, yu kɔl dɛn na wan ol ɔl. Yu de kɔl dɛn bay nem fɔ sak dɛn. A, kiateka. Dɛn yu kam bak, yu yuz yu maynd ɛn yu tɔnɔbɔ lip lɛk mi yon. Sɔri, sɔri, ɔnkul. Sɔri. Sɔri. Yu tɔk se na bikɔs dɛn go bi ɔdul to yu. Wetin klina gɛt fɔ du wit yu? Wi se ministas dɛn pul dɛn. Na so i tan lɛk. Bɔt klina, mɛsenja, dɛn ɔda, wetin dɛn gɛt fɔ du? A min, ɔlman gɛt rayt fɔ bilɔng. Ɔ, oke, a bin dɔn no, a no, a fɔgɛt. A fɔgɛt se yu ɛn yu uman na di sem tin. Yu uman bin dɔn tɔk di ɔda de se na onli, o, dat na SLPP. Na in na tru Sierra Leonean. Oke, so a rɛst mi kes ɔn da eria de. Oke. Bɔt wach, dis patikyula wɔd, sɔri, ya, dis we yu se ɔndamayn. Dis, i lɛk dis wɔd o. A go bay yu aydia we yu se grip wan wɔd, pas i wund am. Di minin dɛm, nɔ, a se a nɔ no ɔl di raytin we dɛn kam tɔk, udat nɔ kin ɔndastand di minin dɛm. So bifo yu de go fɔda, a go jɔs lɛk fɔ kɔrɛkt sɔntin de go ɔn na di kɔmɛnt sɛkshɔn. We wi gɛt wan wi brɔda we na Mohammed I Koroma. Wi nɔ de stɔp ɛnibɔdi fɔ tɔk ya ɛni ɔda tin. Wi kin ɔlwez tɛl yu se wi yon chanɛl, wi nɔ de alaw rudnɛs na ya. Bifo yu de kam kɔl sɔmbɔdi se na big fulman na wi chanɛl, yu gɛt fɔ tink ɔf di kiateka we yu de sɔpɔt, aw in big ful we fɔ kam aproch neshɔn sɛf, i nɔ sabi. So pliz rɛspɛkt yusɛf, kam na di chanɛl, tɔk, agyu, bɔt if yu kam fɔ kam tɛl ɛnibɔdi yu insɔlt sɔmbɔdi na wi chanɛl, wi de blɔk yu, ɛn ivin di tɛlivishɔn na yu rum, wi de sidɔm, a blɔk am, yu nɔ de ɛva si dis chanɛl egen. So pliz rɛspɛkt yusɛf. Nɔ kam kɔs nobɔdi na ya. Yu kin du yu agyumɛnt, yu kin du ɛnitin, bɔt nɔ kam tɛl ɛnibɔdi se wetin nɔ fit fɔ tɛl am, oke? Rɛspɛkt yusɛf, pliz. Go ahead, my brother. Yu drink ɛnaji drink bifo yu sidɔm ya? Na in mek so yu gɛt ɛnaji fɔ ansa sɔm ɔf dɛn wan de ya. Oke, so wi muv. Naw wi dɔn gɛt ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. Bɔt di tin nɔ dɔn yet o. I ɔnɛstli nɔ dɔn yet. Lɛ wi go naw to di ɔda pat ɔf dis patikyula manifɛsto, oke? We na di vishɔn stetmɛnt. A kin tɛl yu se dɛn gɛt a byutiful dɔkyumɛnt. Vɛri byutiful dɔkyumɛnt. If yu luk at di ɔda pat, lɛ a rid di ɔda pat ya. Dɛn se, lɛ a tek am bak ɔl ova. The New Direction vision statement is a united, peaceful, progressive and happy nation where the people have access to job. So dɛn gɛt aksɛs to jɔb, oke? Bɔt a tink se dis na famili mɛmbas gɛt aksɛs to jɔb bikɔs di pipul we vot, bikɔs i nɔ sɔpɔt yu, de pul dɛn na jɔb bay fos, paopa. So dat de na ɔda pat. Fud. Kɔmɔn, fud. Yu tɛl wi se pipul fɔ gɛt aksɛs to fud. Fud de. Bɔt aw yu go gɛt aksɛs to di fud if ɛvritin de skayrɔkɛt na wi yad? Plɛnti tins dɛn de ya rayt naw. Di ɛdyukeshɔn, oke, dɛn se fri ɛdyukeshɔn. Wɛl, yɛstade, aw yu kɔl am? Femi Cole tɛl wi se na fri tyushɔn bikɔs ɔl di ɔda aspɛkt ɔf di ɛdyukeshɔn dɛn de pe fɔ am, na jɔs tyushɔn. Ɛn sɔmbɔdi bin de tɛl wi se dɛn nɔ ɛva, yu no, pe skul fi fɔ wetin. Misɛf sɛf, a bɛnifit frɔm bɛkɛ we dɛn pe fɔ mi fri. A bɛnifit frɔm WASSCE. Dɛn pe fɔ mi fri. Yɛ. Dɛn pe fɔ mi. A bɛnifit frɔm WASSCE ɛn wetin. So sɔmbɔdi bin de tɔk yɛstade se, lɛk, fɔ ɛgzampul, a wan jɔs mek rɛfrɛns se Adebayor Lai, dɛn nɔ ɛva pe fɔ pikin dɛn. So a de wɔnda usay dis pɔsin bin de we i nɔ ɛva yɛri dɛn kayn tin dɛn de, bikɔs misɛf sɛf bɛnifit frɔm dɛn tin dɛn de. Ɛn luk aw mi dɔn tɔn olowo, we a ol lɛk dɔkyumɛnt, bɔt stil stil, a bɛnifit frɔm dɛn kayn tin dɛn de. Oke, lɛ wi muv. Lɛ wi luk at di ɔda swit pat. Dɛn se, health services and there is equal justice and equal opportunity for all. In fact, di jɔstis, wi dɔn dil wit am dɔn. Dɛn dɔn tɔk tɔk bɔt am. Bikɔs di jɔstis, natin lɛk jɔstis nɔ de de. Sɔntɛm na da wi brɔda we bin de, we dɛn kɔl Justin, na in dɛn de tray fɔ tɔk bɔt. Yɛ? Dɛn se wi aspire. Pul mi kɔmɔt de. Udat na yu? Tek am izi, ol am de. Wetin yu de go mɛnshɔn Justin de fɔ? Na dat mi brɔda we bin de. Dɛn se we aspire to lay the solid foundation to become a middle income country based on the democratic development state model. So ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya so, if yu lisin to ɔl wetin wi dɔn bring kam to yu, nɔto wi tɔk o, frɔm pipul dɛn, yu go si se natin lɛk dat nɔ de wok ɔn. Natin. Equal justice na vɔyn. Equal opportunity, yu kres? Udat de kam tɛl yu bɔt equal opportunity? We di pipul dɛn we de liv na Spur Road, di Spur Road ɔf insɛf sɛf, i difrɛn frɔm di wan dɛn we de liv na Kroo Bay ɔ Kru Bola. Abeg, lɛ wi fɔgɛt bɔt da eria de. Dɛn yu se equal justice. We bi fɔ se Lima de sidɔm na redio, i de tɛl pɔsin se, "Tek tɛm tɔk to mi o, mi na minista," na equal da wan de? We i nɔ ivin de de as a minista, na equal da wan de? Insɛf nɔto dan de, di polis, ɛn ti polis de naw, dɛn go tek kia ɔf yu. Na equal da wan de? Dis na dɛn vision statement o. But on this area of food, yu no, dɛn se access to food. Lɛ wi luk at wetin i min, dis access to food. Lɛ a bring yu dis intavyu we NGC Hour dɛn bin du am, ɛn dɛn Kandeh Yumkella bin actually ɛksplen sɔntin on this food business. Yɛs, on this food business. I mean, aw di tin dɛn tan lɛk rayt naw na di makit. Bikɔs wi nɔ kin wan sidɔm nɔmɔ ɛn tɛl yu bɔt dis patikyula praysiz. Bɔt lɛ wi lisin to pɔsin we nɔ sabi wi wan de. Make the economy grow even faster, pipul dɛn gɛt jobs, or at least the price hikes dɛn nɔ so ay. And of course, sins di gɔvmɛnt dɔn kam, wi dɔn si se pɛtrol prays dɔn go ɔp several times. Ɛn da wan de, of course, impact the price of everything. Di las wan we dɛn du na about 30% price increase dɔn de sins we dɛn kam with the petroleum products. So times are hard. Na dat a go tɛl yu, wi we de go ɔplayn na wi constituency dɛn, wi de si am. Wi de go sɔntɛm dɛn na dɛn attire base, wi de yɛri di grumble. But apart from that, statistics matter. Na dat una dɔn du. If wi luk sɔm ɔf am, rɛs frɔm 235,000 to 360,000 fɔ bag. If yu luk pint ɔyl, cooking oil, frɔm 3,500 to 6,000. If yu luk rɛs pa kɔp, frɔm 1,200 to 2,000. Di wan we it mi ebi dɛn dez ya we a aks sɔmbɔdi, i se, "Pa," i se, "di kɔp pɛpɛ frɔm 700 to 4,000." So we yu luk am, way a chuz dɛn commodity dɛn? Na dɛn tin dɛn de man de go ɛvride, go bay na makit, kam kuk. Sɔm man de kuk in wan kɔp rɛs plɔs ɔl dis, na in di ol famili, fayv, siks pipul de it. So we dɛn prays ya bigin jomp so, i min se di poverty ad. Ɛn yɛs, dɛn dɔn rez salaries of people, bɔt i nɔ de kip pace with the price inflation of dɛn basic essential commodities ya. So times are hard. Na dis expectation na Salone, na in wi gɛt fɔ chenj. Nɔbɔdi nɔ de chenj economy overnight. As a nation, a want fɔ mek wi ɔndastand wan tin, that there is no quick fix to national issues or problems. If wi want fɔ bring happiness, i nɔ gɛt fɔ bi in 2 years or 3 years. Wit COVID, we dɔn tek ɔlrɛdi 1 year, we mek wi nɔ de mit, wi nɔ de, as wi de tɔk, wi gɛt fɔ kɔva wi mɔt, wi nɔ de, di ol wɔl kam to a standstill. Bɔt wetin wi dɔn du is na fɔ gi op se wetin wi bin se wi go du, wi dɔn stat fɔ du a lot of dɛn tin dɛn under very difficult circumstances at the time, at this particular point in time. Wɛl, as una dɔn lisin, wi ɔlwez kin tɛl una, wi nɔ de sidɔm ya we wi dɔn bɛlful cassava leaf ɔ okra, krin krin. Una no di sɔs dɛn we wi Salon man lɛk, we sɔntɛm dɛn de, wala, da ebi wan. Yu go de pas di wata nɔmɔ naw. Nɔto ɔl dɛn tin dɛn ya wi kin dɔn bɛlful, wi kam sidɔm ɔ wi idle, wi nɔ gɛt tin fɔ du. Wi de kam sidɔm ya bikɔs wi si se wi nid fɔ tɔk. If a kɔntri de, pipul nɔ de we fɔ tɔk fɔ mek a chenj apin, na a big prɔblɛm. Yu no, as una dɔn lisin di tin dɛn we dis kiateka in bin dɔn prɔmis ɛn di tin dɛn we de apin rayt naw. A kiateka we mit a patikyula prays naw, mi ɛn yu no di prays. A kiateka we mit rɛs, di kɔp, 120 to 2,000. A kiateka we mit pɛpɛ we wi de plant na wi yad, na wi de plant, na wi de du ɛvritin, frɔm 4,000 to 7,000. Usay mi lɛk dis kiateka, mi pipul dɛm? Fɔ ɛnitin, yu no, i kin se i nɔ de tɔk, bɔt na man we de tɔk nɔmɔ i de let fɔ tɔk. Ɛn we yu wach di we aw di kiateka de biev wit di we aw in uman Fatima Bio de biev, ɔf kɔs na di sem tin. Bɔt in yon nɔ de spak ɔp bikɔs i nɔ de du am fast fast. Bɔt First Lady, in yon de spak ɔp bikɔs in, di moment i apin, di moment i atak. Wetin mek a bring dis to yu? Dis kiateka, fɔ ɛnitin we sɔmbɔdi tɔk, i de kam ɛn riplay. Lɛk a tɛl yu, i nɔ kin du am lɛk aw Fatima kin du am. Fatima, yu tɔk tide, riplay yu tide na soshal midia. Ɔl di tin dɛn we Kandeh Yumkella dɔn analayz, so di shɔt tin dɛn we i analayz. Una dɔn lisin to di ɔdio, sɔri, di vidio we kiateka dɔn kam ɛn rispɔnd. Imajin wetin i bin tɔk we Samura Kamara tɛl am na di 2018 presidential debate se i de fil a pen we sɔmbɔdi we nɔ no aw fɔ manej a kɔntri, sɔmbɔdi we nɔ no aw fɔ rul a kɔntri, de kam ɛn tɔk dɛn kayn tɔk dɛn we i bin de tɔk na di dibet. A pen bikɔs i no aw fɔ manej kɔntri. So naw, lisin wetin kiateka dɔn kam ɛn tɛl wi. In we bin dɔn tɔk tide. A nɔ no if di ti na Nescafe i kin drink ɔ, bikɔs Nescafe, wi ɔndastand se we yu kin drink am pas mak, i de mek yu de slip. So sɔm man de, aw i de slip, na so di bren de wik. Wi dɔn tɔk, bɔt ɔl wetin di fɔma rijim, dɛn nɔ ebul manej di kɔntri, dɛn de spɛn, rɛklɛs spɛndin. Na in tide kam tɛl wi bak so se nobɔdi, a min nobɔdi, inkludin in, ebul chenj ikɔnɔmi ovanayt. I de tɔk, na Gɔd Bio de tɔk, ɔ i fɔgɛt wetin i bin dɔn tɔk? I de slip, i de slip, brɔda, i de slip. Finance minista na di sem tin, insɛf bin dɔn kam ɛn tɔk bɔm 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 tɔk dɛn. Na simila wɔd lɛk dis insɛf bin kam tɛl wi, if una kin rimɛmba. So a tink se wetin wi nid fɔ du, tek pɔz kwik, lisin dis tin bak. Dis gɔvmɛnt, ɛvri wik dɛn gɛt ɛksplaneshɔn. Ɛvri wik sɔntin de apin we pas dɛn kam ɛksplen. I de rich tɛm we pipul dɛn de fɛd ɔp wit di ɛksplaneshɔn. And that is what we are doing now. Wɛl, ɛgzaktli na in de apin. Na tɔk tɔk wi dɔn bɛnifit. Na ɛksplaneshɔn wi dɔn bɛnifit. Una we de ɛnjɔy di ɛksplaneshɔn ɛn tɔk tɔk, na una we nɔ kia bɔt di kɔntri. Na bikɔs nɔto fɔ mi ɛn yu egen. Mi ɛn yu nɔ de go. Na ol wi de ol so. Na ol wi de ol so. Na fɔ di pikin dɛn we wi dɔn bɔn, aw dɛn gɛt fɔ bi tumara if dis kɔntri stil de dis we i de so. Ɔ una fil se wi kres we de kam sidɔm ya de tɔk? Wi nɔ kres. Wet, wet, mi ɛn yu na go de go so. Lɛ a aks yu dis kwɛstyɔn. Lisin dis. Banga. I'm in the building. Man fed up, man. Dɛn mek mumu tɔk. Pull up the tune. The lighting system so so nasty. Nasty, yeah. It's so so nasty. The water system, i jɔs de nasti. Nasty, yeah. Na so so nasty. Jɔs de pas ɛn ship up and nasty. Nasty, yeah. Na di rial nasti. Si wi swit Salon jɔs de nasti. Sɔri. Tu dɔti mek wan nasti. To stat wit, Salon so so nasti. So so nasti. Dis prɛzɛnt gɔvmɛnt, i ova nasti. Wetin de nasti? Chɛk wi palimɛnt if yu si nasti. Ɔlwez dɛn tɔk, oto ata nasti. Wi ministas na dɛn bɔdi nasti. Fɔ shɔt, kɔl dɛn papa nasti. Judishal sistɛm i smɛl ɛn nasti. Na so so nasty. Anti-corruption, dɛn fek ɛn nasty. Dɛn mek sabi sabi pan nasty. Wi polis ɛn soja dɛn ɔl sɔri, kɔs di sistɛm nasty. Wi futbɔla dɛn ova sɔri, kɔs SLFA nasty. Di laytin sistɛm so so nasty. Nasty, yeah. I so so nasty. Di wata sistɛm. Yɛs, indid, mi pipul dɛm. As a bin tɛl una di las tɛm, dis patikyula myuzik, di wɔd we di brɔda man yuz de, i lɛf to aw yu intaprit am. Bɔt fɔ mi, nasty nɔto bad wɔd ɛn nɔto kɔs. Na sɔmtin we nɔ jɔs gud, bɔt di satin tin we i de tray fɔ put am, na in di man de tray fɔ diskrayb. Ɛn indid, ɔl wetin wi dɔn si, na nasty, bɔt wi bin de sivilayz am se na mɛs ɔp. Na bikɔs di brɔda man kam ɛn kɔl am di we we sɔm man fil se i brɔd, bɔt nɔto kɔs, no ad filin. As wi bin de tɔk, wi de tɔk bikɔs ɔf wi pikin dɛm. A stil de tek am frɔm de. Bɔt fɔ yu we de bɛnifit tide, yu nɔ de ebul si dis. Bɔt yu no wetin mek sɔm ɔf una nɔ kin blem una? Wi ɔl na man dɛm, wi ɔl na papa dɛm. Bɔt yu gɛt sɔm papa dɛm we nɔ ivin rispɔnsibul fɔ in yon pikin dɛm we i bɔn. I nɔ kia if dɛn pikin dɛm de bɛtɛ tumara ɔ dɛn nɔ bɛtɛ. If dɛn pikin dɛm de kam tɔn sɔmbɔdi ɔ dɛn nɔ tɔn sɔmbɔdi. So sɔm ɔf una wi kɔntriman dɛm we de kam ɛn difɛnd dis trash gɔvmɛnt, wi nɔ de tu dawt bikɔs sɔm ɔf una ivin nɔ no wetin na di rol as a fada. Bɔt fɔ ɛnibɔdi, fɔ ɛni bɔy pikin ɔ fɔ ɛni man we no di rol as a fada, yu si di we aw dis gɔvmɛnt de go, yu si di we aw dɛn pipul de go wit dis kɔntri, yu de aks yusɛf se, o, nɔto mi. Minin, if yu no di rol as a fada, if yu lɔv yu famili, yu pikin dɛm we yu bɔn, yu nɔ want dɛn kam sɔfa lɛk aw mi ɛn yu de sɔfa so. Yu de aks yusɛf se, wetin a de sɔpɔt? Wetin a de agyu fɔ? Wetin a de fala dis gɔvmɛnt fɔ? Na di rayt we dis? Da kwɛstyɔn de. Bɔt e, my goodness, sɔm ɔf una nɔ ivin no una yon fɔnkshɔn dɛm as mɔtalman na layf. Wetin una kia ɔf, yu go tide, yu go gɛt 1,000, 2,000, yu put am na yu pɔkɛt, we yu it fɔ di de, yu fil se all is well. So fɔ kɔnklud ɔl di stetmɛnt, everything is totally nasty, as Article Foyo se. No hard feelings. Yu no wetin a wan tɛl yu? Yu no wetin a wan tɛl yu? Abeg, yu no wetin a wan tɛl yu? If yu nyu na dis chanɛl, sɔbskrayb. Na yu a de tɔk to. Sɔbskrayb, ya? Ɛn dɛn yu tɔn ɔn di notifikeshɔn bɛl, oke? If yu de wach wi na Facebook, pliz layk wi pej ɛn dɛn yu prɛs di fala bɔtin, ya? So yu de gɛt notifikeshɔn ɛnitɛm we wi de kam ɔnlayn. Pliz, wetin yu de wet fɔ? Lɛf yu kɔmɛnt, shia dis patikyula program, ɛn dɛn yu layk di ol sho. Wi de kam bak, lisin to dis wik swit mɛsej. Yɛs, sɔbskrayb. Yu ɔlwez de wach wi program dɛm, bɔt yu nɔ sɔbskrayb yet to wi chanɛl. Ɔl wetin yu gɛt fɔ du, prɛs dis rɛd sɔbskrayb bɔtin, ɛn dɛn yu kam oba ya so ɛn prɛs dis bɛl. To di bɛl ɔpshɔn, prɛs dis wan wit ɔl. I dɔn dɔn. I nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. We yu du dis, na sayn fɔ sho se yu de sɔpɔt wi fɔ mek wi du mɔ. Tɛnki fɔ we yu dɔn ɛp wi fɔ shia dis program. Yɛ! Gɔd blɛs yu. Oke, so wɛlkɔm bak, ɛn a op se yu dɔn gɛt da mɛsej de fɔ sɔbskrayb. Interestingly, a want fɔ tɛl yu plɛnti, plɛnti tɛnki, yu we dɔn sɔbskrayb ɛn yu we dɔn layk ɛn fala wi pej, bikɔs wi rili de gɛt nɔmba transfɔmeshɔn, ya. Dis patikyula tin, wi du am di tɛm we wi bin rich 300 sɔbskrayba. Da tɛm de wi jomp, wi gladi, wi se, "E, wi dɔn rich 300." Baby, tɛl mi smɔl tin bɔt da de de, bɔt i bin tan lɛk 300 sɔbskrayba. Yu no se nɔmali we dɛn bɔn pikin, yu gɛt di stej we dɛn bɔn yu, kam na di wɔl, mama de sɔkul yu, yu gɛt fɔ tray fɔ lan fɔ aw fɔ de tɔk, yu gɛt fɔ tray fɔ grip, fɔ grap, ol sɔm say yu grap, ɔl dɛn stɔf dɛn de. Na in i fiba lɛk dɛn tɛm dɛn de we yu de tɔk so. Yu no, dɛn tɛm dɛn de, wi bin jɔs kam, wi mama bin jɔs bɔn wi na di program, wi de tray fɔ grip, tray fɔ lan aw fɔ tɔk. Yu no, dɛn tɛm dɛn de we yu de tɔk, if a kin mɛmba sɔntin, we wi de post, leta a de wach. If a si lɛk di fɔs 100 dɛn dɔn viu di program, Basa kɔl fɔ, Sengbe Pierre, 100 pipul dɛn dɔn fala yu. Bɔt yu no wetin a de tɛl yu, yu we de wach mi, layf, yu gɛt fɔ biliv in yusɛf. If yu nɔ biliv yusɛf, nɔbɔdi nɔ de biliv yu. If yu nɔ biliv wetin yu de du, nɔbɔdi nɔ de biliv wetin yu de du. More especially we yu fil se a stand na di rayt rod. Fɔ ɛnitɛm we a mɛnshɔn sɔntin lɛk dis, na Honourable Tawa, na in a ɔlwez de mɛmba. Yu no, we yu stand fɔ sɔntin, yu no se dis na di rayt tin a stand fɔ. Whatever hurdles dɛn we yu go tru, jɔs yu dɔn tɔn mi ɔnkul? A tif in wɔd, a tif in wɔd. Oke, ɔlrayt, oke. Just keep going. Ɔda pipul dɛn kam jɔyn yu tumara, we dɛnsɛf dɛn ed dɛn opin fɔ risiv gud tin dɛn, dɛn de kam jɔyn yu se, nɔ, dis jɔynin we dis man ɔ we dɛn pipul ya de pan, na di rayt jɔynin. Mek wi tol di get. Na so i tan lɛk wi yad. So na in mek ɛvride wi de tɛl una plɛnti plɛnti tɛnki. Ɛn a gɛt wan wɔd we a ɔlwez kin tɛl una se, dis chanɛl, wi de sɛlibret di livin fɔs. Minin, da pɔsin we de wit yu tide, sɛlibret am tide. Nɔ wet we i dɔn pas awe to a bɔmba pati, bigin de du tin dɛn fɔ se, a, dis man na bin mi padi, dis na bin mi gɛlfrɛn, dis na bin mi uman. We a bin mared, i bin de trit mi wɛl. Dis mi padi we wi bin de, i bin de trit mi gud. Ɔ, yu no, nɔ. Tɛm we di pɔsin de wit yu, yu nɔ de aknɔlɛj da patikyula tɛm de. Na di tɛm we i dɔn pas, yu de fil se yu fɔ sɛlibret am. So wi yad, dis famili. Di onli tin we wi nɔ de ɛnkɔrej na dis famili, ɔ di onli pipul dɛn we wi nɔ de ɛnkɔrej na dis famili, na pipul dɛn we nɔ wan tek di trenin we wi mama ɛn wi papa ɛn wi sista dɛn, wi brɔda dɛn insay dis famili de tray, bikɔs wi na di smɔlɛst wan dɛn na dis famili. Na wi na una yon smɔl brɔda dɛn. Na una na wi big wan dɛn. So fɔ ɛni trenin we una de gi wi, we wi dɔn disayd fɔ risiv am, yu we kam jɔyn dis famili se nɔ yu tek da kayn trenin de, nɔ, wi de disown yu, yu de go yu yon we. Wi lɛf wit pis. Wi de liv in pis in dis famili. Minin, fɔ ɛnibɔdi we de kam fɔ kam pafɔm rudnɛs na ya, kam bigin de yuz abyusiv langwej dɛn na ya, wi de blɔk yu. Yu nɔ de ɛva si, nɔto ivin wi o, bɔt yu nɔ de ɛva si nɔbɔdi we kɔnsan insay dis famili. We ivin tɛl wi se wi de bega bega fɔ wi deli bred. Wi gɛt wan. I bin rich wan pɔynt naw, wi bin ɛnkɔrej ɔl ɔf dɛn tin dɛn de bikɔs wi fil se nɔmɔ ɔlman gɛt rayt fɔ mek in yon pɔynt. Bɔt i bin rich wan tɛm naw, i bigin de atak pipul dɛn, de tɛl pipul dɛn wɔd, atat wan. A, nɔ. Na in de bin tumɔch. Frɔm we wi tɛl am baybay, i bin fil se na jok wi de jok. Wɛl, a tink se in brɔda dɛn dɔn de kam, bɔt we dɛn de kam, dɛn de chenj dɛn nem. Dɛn de kam in difrɛn nem fɔ kam bigin de. Ɛniwe, wi nɔ de stɔp yu fɔ tɔk, yu kin agyu, yu fri fɔ agyu bɔt pɔlitiks na ya, bɔt fɔ atak ɛnibɔdi in pasɔnaliti. Yu atak wan gren pɔsin na ya, as wi tɛl yu, na famili. Yu tɔch wan, yu tɔch wi ɔl. Na so wi de na ya. Yu dɔn tɔch wi ɔl. So wi yunayt ɛn wi de fɛt fɔ wisɛf. Nɔ go polis o. Fɔ lɛ polis kam bigin faya tia gas na ya, wi nɔ nid ɔl dat de na ya. Kam bigin faya layv bulɛt na ya, wi nɔ nid ɔl dat. Wi kia bɔt ɛvribɔdi in sefti na ya. Bɔt we yu kam rudnɛs, yu de go. So kam bak to di tɔpik, aw wi stat dis chanɛl. As a tɛl yu, ɛni Oke, i tan lɛk se dɛn dɔn grip am de fɔ ɔs. Oke. So wi muv. So a tink di tin we wi de tray fɔ mek lɛ yu ɔndastand na dis. Plɛnti tin dɛn de we wi dɔn go tru frɔm we wi stat dis patikyula chanɛl. Wi dɔn rili tray, ɛn di wan dɛnsɛf we dɔn kam arawnd fɔ kam sɔpɔt wi, wi apreshiet yu so, so, so mɔch. Yu dɔn tray, yu dɔn tray, yu dɔn mek yu yon pɔynt, yu dɔn mek yu yon mak and all of these things. So we appreciate you so, so much in doing that. Bɔt i nɔ rili izi at times. I nɔ kin rili izi, bɔt lɛk wetin mi brɔda se, na mata ɔf pasaviarans, lɔv. Yu no, we yu gɛt lɔv fɔ sɔntin, no mata di kayn difikɔlt sakɔmstans, di kayn difikɔlt sityueshɔn we yu de du am, yu stil de muv ɔn fɔ du am. Bay di we, wi nɔ de du dis fɔ ɛni pati. Wi de du am fɔ di lɔv ɔf wi kɔntri. Bɔt if yu want fɔ brand wi, no prɔblɛm. We appreciate you so, so much. God bless you for that. Ɛn so wi ɔlwez de de ya. So wi gɛt wi program we wi de du bikɔs wi bin stat wit dis nɔmɔ wi yad. Bɔt naw wi dɔn rich to di pɔynt we wi dɔn ivin gɛt pipul dɛn we wi de se, na yu tɔn fɔ tɔk. Yu no, wi de kɔl yu se, yu kam naw ɛn tɔk. So wi rich da pɔynt we wi se, oke, dis naw wi dɔn introdyus wetin wi kɔl Blow Mind. Yu no, Blow Mind na di program dis we most of yu we no, yu no, we yu de gɛt di tɛm fɔ lɛ yusɛf sɛf analayz tin dɛn we de apin insay wi yad. Yu de gɛt tɛm we wi kɔl blow yu mind, tɔk tin dɛn we yu tink se we de go ɔn vɛri rɔng na wi yad, tɔk bɔt am. So wi dɔn de muv. Ɛn naw wi si se wi de patna wit ɔda pipul dɛn. Wi nɔ onli de kam ɛn sidɔm tɔk, bring wi yon program dɛn, nɔ. Wi de as wɛl bring ɔda pipul dɛn bikɔs wi want fɔ lɛ yu bɛnifit. Sɔntɛm yu nɔ go sabi bɔt da ɔda chanɛl de. Bɔt if wi skawt, wi si se sɔntin vɛri impɔtant de we dis patikyula chanɛl, yu no, ɔ steshɔn, yu no, diskɔs, we wi fil se i fayn fɔ lɛ yu no, wi kin kam wit am ɛn dɛn wi put am fɔ lɛ yu no. So na tu tin dɛn. Wi de mek lɛ yu gɛt di infɔmeshɔn ɛn sɛf wi de ɛp di ɔda pɔsin we du di program fɔ lɛ dɛn no bɔt am. That is how dɛn kɔl, na in dɛn kɔl kɔlaboreshɔn, yeah? Yu de ɔlwez go ɛn miks, yu no, tɔk wit ɔda pipul dɛn, bring ɔda pipul dɛn. Ɛn by the way, wi sɔpoz, a nɔ no, wi go wok ɔn da wan de. Wi go jɔyn ɔda, yu no, chanɛl dis Satide, as dɛn de de wit, yu no, di One Old team, di Africanist team, yu no, ɔ frɔm we dis tin of exposing the corrupt, yu no, gɔvmɛnt, yu no, wi bin jɔs de yɛri bɔt Chernova, Chernova. Bɔt dis tɛm arawnd, dis Satide, yu go gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ tɔk, yu no, ɛn lisin to Chernova ɛn di One Old Africanist team, we mek ɔp ɔf blakman lɛk mi, wetman ɛn ɔda pipul dɛn. Dɛn yu go gɛt fɔ yɛri naw aw dɛn de gɛt di infɔmeshɔn, wetin mek dɛn put an pan dɛn kayn tin de, ɔl ɔf dɛn tin de ya so. So dɛn wi go bring da program de to yu. Wi go link am wit Rachel Bangura. Yeah, sure. Dɛn wi go bring dis patikyula program kam to yu ɔn Satide, di 17. Yɛs, di 17, Satide. Yeah. Bɔt lɛ wi de ste nɔmɔ. A go gɛt fɔ tɛl yu di ɛgzakt tɛm. A nɔ mɛmba di tɛm, bɔt a go gɛt fɔ tɛl yu di tɛm, yeah. So a tink dis na aw bɛst wi dɔn de go. Wi de gro. Ɛn wit rigad sɔbskrayba, wi as wɛl dɔn de gro. Bikɔs rayt naw, as wi de tɔk, ɔmɔs wi dɔn de? Wi de lɛk 8.83K. Wi de 8.83. Yeah, so basically dat na 8,830 subscribers. So wi want fɔ tɛl yu plɛnti tɛnki. Wi sɛlibret yu. Wi klap fɔ yu. Wi de klap fɔ yu fɔ we yu dɔn tek yu tɛm fɔ sɔbskrayb to wi chanɛl. Pliz, if yu nyu to dis chanɛl, yusɛf kɔnsida fɔ du di sem kayn tin, oke? Wi go aprishiet yu so, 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 so mɔch fɔ sɔbskrayb ɛn ɛp promot the growth of this channel. Facebook, unasɛf de tray. Naw wi gɛt tu tin dɛn na di Facebook pej. Wi gɛt di layk bɔtin, dɛn wi gɛt di fala bɔtin. A go aprishiet if yu prɛs ɔl tu. Wi gɛt plɛnti pipul we dɔn fala, bɔt dɛn nɔ layk di pej. Layk di pej, at least dat de insɛf de mek di pej de bust fɔ lɛ ɔda pipul dɛn, dɛn de makit am to ɔda pipul dɛn, ɛn dɛn go ebul fɔ bɛnifit frɔm di tin. Bikɔs dis wok ya we wi dɔn bigin so, wi de du am, wi fɔ mek shɔ se pipul no dɛn rayt frɔm dɛn rɔng, dɛn no dɛn ɛlbo frɔm dɛn an ɔ dɛn ni. Yeah? So duya, we yu si wi dɔn de pan am so, di manifɛsto, wi de tek am wan bay wan. In fakt, tumara, lɛ a tɛl yu wetin wi de du tumara. Wit rigads dis manifɛsto, a bin jɔs de tray fɔ put am. Tumara, wi de luk ɔnda wetin wi kɔl improving governance. Yeah, we dɛn se, tide wi dɔn tɔk bɔt building promotion, national cohesion, oke? So tumara, wi basically gɛt fɔ luk, nɔ, nɔto improving governance, lɛ a si. Hold on, please. Lɛ a si. Yɛs, a jɔs wan pripia dɛn fɔ kam tumara. Yɛs, wi gɛt wetin wi kɔl strengthening democratic institution. Ol am, ol am, ol am. Yu tu tɔk, na in na prɔblɛm. Tɔk lɛk yu ɔnkul. Tɔk lɛk yu ɔnkul in uman. Ɔmɔs pipul dɛn dɔn layk di program na Facebook? Chɛk de. Chɛk de. Na Facebook, wi gɛt 134 riakshɔn. Ɛn na YouTube, wi gɛt 90 riakshɔn, 90 layk. Oke, so 90. Yɛ. Oke, lisin. Naw dis is very short. Go de tɔk, una de kam ɛn se na tru, una dɔn tray. Na tru se wi dɔn tray. If you know you like this program, hit the like. Naw na kɔmpitishɔn mi ɛn yu tu. Sɔmbɔdi jɔs tɛl mi se naw YouTube de kam go, i de kam go, di ɛgzakt nɔmba we de rayt naw, wi gɛt 172 na YouTube. Wi gɛt onli 92 layks. Oke, naw lɛ wi go, di votin de go ɔn Facebook ɛn YouTube. Afta tri kawnt, if you know you like the program, hit the like. Ye, bɔbɔ, luk am. I de pripia fɔ, Luk am, i dɔn tek in an, i dɔn es am ɔp, i dɔn es am, i bring am, i bring am, i bring am, i bring am, i rivas am bak. I rivas am. Nɔ mistek, lɛ i go unlike o, nɔ go de o, kam ova ya. Kam, kam, kam. I de kam. So, i de let, i de let. Oke, so lɛ a tɛl yu aw dɛn kin du. Nɔmali, dɛn nɔ kin lisin to yu. Dɛn nɔ kin lisin to yu. Naw, mi fambul dɛn, if yu aprishiet dis program, it di like bɔtin fɔ wi. If yu rili, rili shɔ se yu de aprishiet wi we wi de kam, lɛ wi gɛt fɔs ɔf ɔl, lɛ wi rich 100 rayt at dis minit. Rayt at dis minit. Ɛn bikɔs, nɔ rich 100 usay? Facebook, wi dɔn go 95. A dɔn go 6, a dɔn go 96 na YouTube. Na yu? 96. Oke. Facebook, wi bin de 134 ɛn wi dɔn go 139, ɛ? A gɛt abawt 10 pipul dɛn we de wach rayt naw na Facebook we nɔ prɛs di riakshɔn bɔtin yet. Pliz, if una rili de sɔpɔt wi, wisɛf de lɔbi. Ya? 97. A de kam gi wi wi yad wɔch. As wi rich 150, a de gi wi wi yad wɔch. So udat yu de gi? A de gi am. Udat yu de gi? So di lɔki pɔsin we de gɛt am. 97. A nɔ wɛr am egen sɛf. A ol am so, na so a de ol am. 97. So aw yu go no di pɔsin naw? We de rich 150. Di las wan we de kam it am, we de go 150, a de sabi am na. Oke. Mi ɛn Facebook, wi de 144. Wi de kam go 150 jɔs naw. I lɛf siks pipul dɛn, fo pipul dɛn dɔn kam. Siks pipul dɛn. Una dɔn go 144. Wi de kam dɔbul lɛg una. I nɔ pɔsibul. Oke. Facebook nɔ go 146. Wi jɔs de go. I lɛf fo fɔ lɛ wi go 50. A de wit mi Facebook fambul dɛn. Wan, tu, tri, go. 44, 46. Facebook. Wi de sho una se na wi na di big wan. Na YouTube na di big brɔda fɔ. Wi go sho una se nɔto bay ej. Ej na jɔs nɔmba. 40, 48. Yu nɔ ebul rɔn, bɔt sabi ayd. Yu wet smɔl naw. 99. 99. Oke. Bifo dɛn de rich 100, wi dɔn rich 150. Lɛ wi gi dɛn lɔng strɛch. 99. Facebook, i lɛf tu. I lɛf tu. YouTube de kam. A se wi de dɔbul lɛg una. YouTube de kam, Facebook, YouTube de kam. 99. Na de wi de. 48. 148 na Facebook. 99. Wi de go. 148. Di wan we kam dislike, i fɔgɛt, i de kam. I de kam mek 100. I prɛs di bad bɔtin. I fɔs kam dislike, i dɔn kɔmɔt de bak. Facebook, Facebook, i lɛf tu. Rɔn. Rɔn, a de wet fɔ yu. YouTube de biɛn wi. A si am. A si am. I drink wata fɔs. 49. Ey! I taya, i de drink. 99. Rayt naw, i lɛf wan fɔ lɛ wi go 50. As wi go 50, wi de sɛlibret. O, na wi dɔn. Nɔ, wet, wet, wet. Gi wi chans fɔ sɛlibret, pliz. Nɔ, nɔ, na wi fɔs. 101. Nɔ, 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 wet, wet, wet. Na wi fɔs. Facebook, we love you. Pipul dɛn, we love you. Famili mɛmba, we love you. Ova na Facebook. Ibi, ibi. A dɔn shem. Ibi, ibi. A dɔn, Sengbe P, a dɔn shem. Una de 100. Una kɔntinyu nɔ. Una sɛlibret. Na 101, a dɔn, 103. Bɔt wi de fa fɔs. I nɔ pɔsibul, una nɔ gɛt fɔ rich to wi. Jɔs sɛlibret. Wi de gi una chans fɔ sɛlibret 100. In fact, ɔl skɔ na skɔ. All are still strong. Ɔl skɔ na skɔ. Bɔt yu de ayd lɛk kiateka. Nɔ prɔblɛm. Ɔl skɔ na skɔ. Na in mek wi de pas am pan una. Kiateka, nɔ prɔblɛm. Ɔl skɔ na skɔ. Anyway, pliz, wi want fɔ se dis na pat ɔf di fɔn, ya. Wi dɔn du di siriɔs pat. Wi jɔs de mek fɔn, at lis fɔ kip di famili going, ya. Wi aprishiet una so, so, so mɔch. Wi vɛri mɔch pashɔnet abawt dis patikyula tin we wi de du, bikɔs una de inspaya wi fɔ du mɔ. Pliz, mek dis pɔynt ɔf dyuti. Shia dis program. Tɔk to pipul dɛn fɔ lɛ dɛn kam fala ɛn layk dis sho. So ɛvri tɛm we wi de kam wit tin dɛn, dɛn go de no abawt we wi de kam wit am, ya? Facebook ɛn YouTube. Wi gɛt lɔv fɔ yu. Yu no, kam a tɛl yu sɔntin. Wi nɔ gɛt viewers ya, wi kin ɔlwez tɛl una, wi ɔl na famili mɛmba. Bikɔs ɔf dat, mek wi gɛt a vɛri strɔng bɔnd ɛn rileshɔnship, ya? Wan lɔv. Gɔd blɛs wi ɔl. Gɔd blɛs wi kɔntri Sierra Leone, we wi kin kɔl wi yad. Lɛ Gɔd mek wi kɔntri divɛlɔp Di wan dɛn we de bifo, lɛ dɛn gɛt aydia fɔ mek shɔ se dɛn transfɔm di kɔntri for the betterment of wi ɛn di wan dɛn we wi de bɔn, we dɛn de bɔn, dɛn bɔn, dɛn bɔn. Ya? I dɔn du naw bikɔs wi gɛt ɔl wetin i tek fɔ lɛ wi transfɔm wisɛf, nɔto to middle income, bɔt to that very high income. Bɔt oya, lɛ Gɔd gi wi lida we gɛt vishɔn ɛn gɛt sɔri at fɔ wi kɔntri ɛn ɔlwez de tink ɔf in kɔntri fɔs rather than in pɔkit fɔs. God bless we all. Wi blɛs and thank you very much. One family, one heart, one blood, one love to we all. Wi ɔlwez, ɔlwez, ɔlwez apreshiet una. A nɔ no sɔmtɛm aw a fɔ ivin put am. Yu no, we yu lɛk yu famili mɛmba dɛn, yu lɛk dɛn pas mak. Yu no, a nɔ kin no di rayt wɔd, bɔt a kin jɔs lɛk fɔ se wi rili, rili apreshiet ɛn lɔv una as una de sho di spɛshal, a min spɛshal lɔv to wi. Wi no, una nɔ nid fɔ tɔk am. So far so good. Wi de go slip. Wi rɛst wi bren. Unasɛf go slip. I dipɛnd to di pat ɔf di wɔl we yu de, ɔ yu go wok, ɔ yu kɔntinyu yu wok, bikɔs wi no sɔm man de na wok. I tif tɔn bɔs. I dɔn baypas in bɔs. I kam na yay, i kam bigin de kɔmɛnt, tak, tak, tak. A nɔ wan kɔl yu nem. Yu no yusɛf. A kin lɛk we yu bɔs kin kotlɛs yu. Yu nɔ kin gɛt no we fɔ shek. A no se na Sista Amina de pa. Wetin naw yu de tɔk, yu de pɔynt yu finga pa? Ey, udat pɔynt pa? Yu lay lɛk fish. Yu vɛri lay lɛk fish. Yu gɛt prɔblɛm. A de go se a lɛk we Sista Admin in bɔs kin kotlɛs am. Na yu kɔnshɛns na in de bit yu so. Ol in fon. Yu no, lɛf. Chɛmbe Pierre, lɛf, a nɔ lɛk dat. Oke, wɛl, wet, wet. We mama we kin balans fɔ kam wetin nɔmɔ, mama. Mama, i de tide tip-tɔp, i de. I de Facebook, yu no se sɔntɛm i kin de wok, i de tif, kam mek kwik. Yu mama de tif? Nɔ, nɔ, nɔ. I de tif tɔn? Yu si yu, yu si yu, yu si yu, yu kam gi mi prɔblɛm nɔmɔ, na lɛ dɛn nɔ gi mi. I get you. I get you. I get you. I get you. Wi gɛt wan wi ɔda fambul we kunku, kunku, in bak kin tif tɔn fɔ kam wach. We lɔs, i go baypas, i kam yuz ɔda rod. Wɛl, we di ɔda wan we de lɛf fɔ kuk, i de lɛf in pɔt de bɔn, i de wan kam tif tɔn. King Sine, King Sine. Di prɔblɛm in kongosa. Anyway, wi gɛt lɔv. Bɔt lɛ a aks yu dis kwɛstyɔn bifo wi go. If wi vot fɔ pɔsin, na bad? Way dɛn de bit wi? Way dɛn de kil wi? Way dɛn de du tin dɛn to wi? Mama Diana fɔ pre fɔ wi, Mama Salon. Wi nid fɔ pre fɔ wi. Mama bak nid fɔ pre fɔ wi. Ɛni usay yu de, pre fɔ wi. Bikɔs wi dɔn taya. Wi dɔn taya wit dɛn kayn tin ya, dɛn kayn tritmɛnt ya we dɛn de gi wi. Mi brɔda, lɛ wi tek wi liv. God bless you. A nɔ gɛt igen mɔch fɔ se. A nɔ gɛt mɔch fɔ se. A jɔs want fɔ se, as dis na di oli mɔnt ɔf Ramadan, dis famili, wi gɛt Muslims, wi gɛt Christians. So a tink se dis tɛm rawnd, na di Muslims dɛn yon tɔn. Mek wi ɔl jɔyn an togɛda, wi bato dɛn, wi ɛp fɔ pre for the betterment of wi yad in wi yon kɔna. Yu kin ledɔm na yu bed sɛf, yu pre, Gɔd de ansa. God is everywhere. Wi rɛspɛkt dis oli mɔnt, big, big rɛspɛkt na wi gi dis oli mɔnt. As wɛl as we di Lent sizin bak de kam, na di sem rɛspɛkt. Na de nɔmɔ yu nɔ de fala, Lɛnt dɔn dɔn. I dɔn dɔn, na kɔlanda ɔ de kam. Na lay, na lay. A swɛ na fɔgɛt yu fɔgɛt. A se di wan we de kam. Nɔ rivas mi. Nɔ tan lɛk yu ɔnkul lɛf. A dɔn tɛl yu. Yu no, so far so good, mi pipul dɛn. Wi dɔn du di infɔmeshɔn, wi dɔn krak fɔn, at list mek wi ɔl skata naya in peace, with joy. Until we meet again tomorrow, na di nɛks program, the same channel. A lɔv una ɔl. God bless we all. We pray for a better Salone. Peace. Mama, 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 mama. Wherever you dey, mama, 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 mama. Mama, make you pray for me. Mama, mama, mama. Because we don tire, eh. Mama, mama, mama. We don tire for this oppression. Mama, mama, mama. That's why we dey ask for solution. Mama, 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 mama. Police dey kill us o. Mama, mama, mama. Government dey bone us o. Mama. No be lie o, eh. Na wetin we go do, na im we dey do. 'Cause if we no stand up, nothing for tomorrow. Wetin we go tell our pikin? Say we no fight o for our right. Mama, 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 mama. Why dem dey kill us o? Abeg, na wetin we do? Wetin we do? Just because say we dey ask for wetin dem suppose to do before. Hey, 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 because we stand for our right. Oh, oh. Dem want to off our light. Oh, hey. Let's keep the fire burning until we see the morning. My mama pray for us that we may never give up. My voice na wetin I get, na wetin